الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. يا مقلب القلوب، ثبت قلبي على دينك. حسبي الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. Syukur bandum pujoe taboh keupada Po teu Allah. Senantiasa Allah meuneubri taufik, hidayah serta inayah. Malam nyang mulia nyoe deungon idhin Allah, geutanyoe dapat talangkah keunoe untuk sama-sama taikuti taklim. Mudah-mudahan mendapat ridha daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet serta saleuem keupada keukaséh Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan seulaweuet saleuem keupada keuluwarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang muktabar. Ulama bintang bumoe, ulama waréh Nabi, ulama geunaséh Allah. Jikalau hana ulama, lakanan nasu kal bahaim, sungguh manusia nyoe seperti binatang. Maka ulama geuajarkan, geupeurunoe ileumèe-ileumèe agama keupada geutanyoe. Karena ilmu itu mewarisi, ilmu itu bersanad. Takzim ikraman nyang mulia keu bandum alim ulama gurèe-gurèe geutanyoe. Nyang mulia keupada Abi selaku pucôk pimpinan dayah. Nyang mulia keu bandum dewan guru nyang sudi kira jih mantong neubantu roda pendidikan di dalam dayah. Nyang mulia keu bandum para talib dan talabah. Mudah-mudahan istiqamah dalam meurunoe ileumèe agama. Nyang mulia keu bandum tokoh masyarakat, Teungku Geuchik, Teungku Imum, Teungku Tuha peuet anggotanya, Teungku Tuha lapan anggotanya, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, dan nyang mulia keu bandum tokoh-tokoh agama, dan nyang mulia keu bandum muspika dari berbagai kalangan, dan nyang mulia keu bandum para ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang-abang, teungku-teungku, adik-adik, hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku-teungku yang dimuliakan Allah, malam nyoe neuundang kamoe keunoe u teumpat droeneuh, neuyue bi bacut tausiah mau'izah. Tanyoe sama-sama beulajar di dalam dayah. Keupeue tujuan tajak beuet? Soe yue jak beuet? Nyang yue jak beuet tanyoe Allah. Neupeugah lé Allah, "Fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun." Tanyakan olehmu pada ahli zikir jika kamu belum mengetahui. Beudôh jak tanyong bak ureuëng nyang muphom meunyoe tanyoe gohlom muphom. Alheuh nyan neuyue jak beuet tanyoe lé Nabi. Maka Nabi neupeugah, "Kun aliman," beujeuet gata keu ureuëng seumeubeuet, "au muta'alliman," ataupun ureuëng jak beuet, "au mustami'an," ataupun ureuëng nyang jeuet deungoe beuet. "Wala takun rabi'an fatahlak," bék jeuet kah keu ureuëng keupeuet. Ka seumeubeuet han ka tem, ka jak beuet han ka tem, ka deungoe beuet han ka tem, ceulaka kah. Ureuëng putôh ngon Nabi, ureuëng han tem jak beuet nyan putôh hubungan ngon Nabi. Seumeuntara uroe kiamat nyang bantu ureuëng lhée droe ureuëng. Uroe kiamat nyang bantu ureuëng lhée droe ureuëng. Nyang peurtama al-anbiya, para nabi-nabi. Nyang keudua wal ulama, para ulama. Nyang keulhée wasyuhada, dan ureuëng nyang syahid. Uroe nyoe tanyoe tameuputôh ngon Nabi. Rot na jalur putôh ngon Nabi, han tatem jak beuet. Nyoe teungku-teungku nyang ubit-ubit ilée. Beungoh sikula, malam neujak beuet. Dua-dua butuh guru. Rumoh sikula na guru, bak dayah na gurée. Tanyoe beujeuet keu aneuëk nyang meutuwah. Beujeuet aneuëk nyang meutuwah. Di rumoh patéh mak, patéh yah. Di dayah patéh teungku. Rumoh sikula patéh guru. Meunyoe durhaka lhée droe ureuëng nyan, walaupun kitab jeuet tabaca sampoe u langét, syeuruga hana rindu keu ureuëng durhaka. Karena ureuëng durhaka na padum macam. Nyang peurtama durhaka ureuëng ngon mak, nyang keudua ngon ayah, nyang keulhée ngon gurée, nyang keupeuet ngon najis. Kiban durhaka ngon najis? Ureuëng durhaka ngon najis, lheueh keunong najis hana rhah laju, najis nyang tidak dimaafkan. Lheueh keunong najis hana rhah laju. Buang hajat na lam uteuen, hana ba ie, duek ju likot-likot teumpu. Alheuh nyan lheueh qada hajat, tinggai ngon woe ju. Meurumpok ureuëng tinggai pajoh lincah ngon pliek, ka pajoh lincah lom. Nyang kotoran gohlom rhah. Dipeugah lé ureuëng pat bée pliek lé intan. Nyan nyang model nyan, nyan durhaka keu nyan. Karena lheueh keunong najis hana rhah laju. Najis yang tidak dimaafkan. Nanti meunyoe tanyoe ka tabeuet-beuet, baru nanti teudapat najis, na najis mughallazah, na najis mukhaffafah, na najis mutawasithah. Adak barô geupeurunoe najis padum boh, padum boh rumus najis. Rumus najis kan tujoh. Nyang keuluar salah satu dua jalan najis. Nyang keudua darah. Nyang keulhée muntah. Nyang keupeuet anjing dan keturunannya. Nyang keulimong babi dan keturunannya. Nyang keunam minuman arak. Nyang keutujoh bangkai. Bangkai, bandum bangkai najis, keucuali lhée boh bangkai, bangkai manusia, bangkai binatang, dan bangkai ikan. Nyan lhée boh bangkai geupeumeu'ah. Syukur-syukur Allah geupeumeu'ah bangkai eungkot. Meunyoe seumpat payah tasie eungkot sineuk-neuk, meuninggai mak meunyoe seumpat payah sie biléh sineuk-neuk. Tapi Allah geupeumeu'ah. Allah Maha Kasih, Allah Maha Sayang. Tapi setiap geugaséh gohlom teuntée geupeumurah. Peumurah Allah lam donya, teuh geugaséh uroe akhirat. Tieb-tieb geupeumurah, gohlom teuntée geugaséh. Tieb-tieb geugaséh, ka teuntée geupeumurah. Tieb-tieb ôh labu, ka teuntée gulée. Tieb-tieb gulée, gohlom teuntée ôh labu. Tieb-tieb muloh, ka teuntée eungkot. Tieb-tieb eungkot, gohlom teuntée muloh. Jadi nyang tamita gaséh sayang Allah. Meunyoe geupeumurah lam donya, taat geubi raseuki, maksiet geubi raseuki, mukmin geubi raseuki, kufur geubi raseuki. Tapi watée uroe kiamat, geupiléh nyang geugaséh nyang toh. Nyang ittaqullaha haqqa tuqatih, nyang beutôi-beutôi takot keupada Allah, nyan nyang ka geupiléh. Jadi tujuan tanyoe tajak beuet lagée teungku-teungku nyang ubit-ubit nyoe, keupeue tujuan tajak beuet? Maka jih kon wajéb cit, wajéb jak. Teumak-mak di rumoh, keupeue neuduek di rumoh seupôt hana neujak beuet malam, uroe hana neujak beuet. Padum jeuem taudeb siuroe simalam? 24 jeuem. Padum jeuem tataat, padum jeuem taseumayang. Padum keu Allah, padum habéh. Gaji teungku-teungku nyang jak beuet lagèe nyoe, minimal ilèe HP hana pakèk. Meunyoe i rumoh, main handphone. Tapi malam, hana peurumpok main handphone. Pajan ka keunoe. Duek teubalè. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi. Qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Lheueh Maghrib. Balè ikeue. Balè sampéng, balè lom. Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, dan Lut, Ismail, Ishak, dan Yakub, Yusuf, Ayub, dan Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, dan Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Man bandum balè nyang tiep-tiep malam. Manfaat jih keu soe? Nyang peurtama, mak ngon ayah teuleupah daripada fardu. Nyang keudua, aneuk nyoe uroe keu siuroe singoh akan meudapat keumuliaan bak Allah. Pakon? Karena abéh watèe peuabéh keu hak, hak nyang geuyue lé Allah. Tanyoe dari hana geupeuna lé Allah. Nyoe kan? Dari hana geupeuna. Tanyoe dasar kan hana, geupeuna lé Allah. Watèe ka na geupeuhana lom, yaitu maté. Ka geupeujeuet lé Allah tanyoe lagèe nyoe. Geupeujeuet lé Allah fi ahsani taqwim, seugét-gét beuntuk manusia. Lagak that manusia. Boh idong neupeujeuet ruhueng u yup. Nyang teumpat ruhueng watèe hana jeuet taseumula lam blang, peunoh ié lam idong. Alèh neupeugah aneuk jaroe tari-tari. Neupeujeuet aneuk mata, neupeujeuet seulupuk mata, neupeujeuet bulèe keuneng. Keupeue bulèe keuneng nyoe nyak jeuet tableuet tajak lam uroe? Tapi ka geupeujeuet kreh. Boh laén. Leupah kreh gleh mandum, ka hi awak nyoe lam Seulawah. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka syukur nikmat lôn, lôn tamah laén, meunyoe ka kufur lôn bri adeueb sangat peudeh. Maka jih pinah-pinah bulèe keuneng hana geuyue nyan. Teuma teungku ureueng pungo dara barô ikreh gob soe yue. Makanya nyang solek-solek gob lakèe bak ulama peumatri sigohlom buka praktek solek-solek ureueng. Maka jih ureueng solek ureueng péng haleue beureukat hana, karena ka abéh geukreh bulèe keuneng gob. Nyoe meu'ah, kadang lam kawan na nyang tata rias. Péng haleue, pi beureukat hana. Nyoe nyang péng hana beureukat, haleue péng pi beureukat hana. Lagèe péng tanyoe tarék ojek RBT nyan. Haleue péng jih. Pakon hana beureukat? Karena peunumpang watèe tarék meusak ukeue. Teutabeudieng ureueng inong watèe tarék meusak lé ukeue, gatrek lé likot, meurem lé lom. Tapi trok rumoh geutanyong, "Le that neurem goe teungku?" "Ipeukoh miong." Pane miong peupeuet boh bak jalan ipeukoh. Maka jih nyang leubeh seulamat becak, meunyoe becak beungkleh jih, hana sapat ureueng ba ngon ureueng duek. Tapi meunyoe Honda, meunyoe meusapat, teugeurem. Kecuali taboh triplek di dalam panci tu. Hana beureukat. Péng haleue. Alian tah lom hana beureukat péng. Lagèe ureueng koh kayèe lam glé hana beureukat péng. Pakon? Karena teuh geukoh kayèe rayeuk reubah takayèe ubit. Man kiban takoh Teungku, tamong koh. Mita cara. Geujeuet meunyoe tamita raseuki meuilanya gob, raseuki nyan hana beureukat. Tamita raseuki, tapi meuilanya gob, nyan hana beureukat raseuki nyan. Takue meuh. Geuyan cit. Man la yarham la yurham. Hana tasayang ureuëng laén, hana geusayang tanyoe lé Nyang Maha Penyayang. Ka jeuet tamita raseuki bék meuilanya gob, nyan beureukat raseuki. Tolong ureuëng koh ôk. Meunyoe ôk geutot, ôk bék tot-tot jih, tanom ôk. Ladôm mak watée balahé bayi kan geukoh ôk. Ôk bayi nyan kan geukoh. Nyan lheueh neukoh ladôm geuboh lam u. Cok u jeuet Teungku, 15 uroe ôk Teungku ngon ôk. Keupeue jak boh lam u? Kan geupeugah minyak leupie ulée sinyak Teungku. Pane na meurusan ngon u kan. Cok ôk sinyak, lheueh neuikoh bak Teungku neutanom. Leubeh-leubeh ôk rinong, ôk neusugôt-sugôt nyan luroh, ôk nyan tanom, hanjeuet, hanjeuet, hanjeuet tiek-tiek ôk rinong, karena ôk rinong aurat. Beda kamoe agam. Ureuëng inong sineuk geupeudeuh ôk bak ureuëng sah nikah, 70 ribée thon lam neuraka geukeubah. Sineuk seuheulai, seuheulai ôk ureuëng inong neupeudeuh bak ureuëng sah nikah, 70 ribée thon lam neuraka geukeubah. Bék maén-maén ngon ôk. Maka jih geuyue pakék jilbab. Man cara pakék jilbab beda-beda, ladôm jilbab sakratul maut. Le cok-cok bak takue kan jeubu-jeubu. Ladôm jilbab mantong model-model macam-macam jilbab. Na nyang jilbab pakék ôk luwa. Beda-beda. Tapi ôk ureuëng inong hati-hati. Maka jih nyang ubit-ubit deungoe jak beuet bak jalan, hawa teupeuteupa ulée hana, leubeh-leubeh lewat Abi. Bandum Abi plueng lôb lam geurupoh manoe. Pakon takot deuh ôk bak Abi. Tapi na ureuëng kheun lom teuntang ka rayeuk Abi ngon Allah Taala, ka meunan, ka meunan. Peue cit? Karena ka teugeuyue lé Abi na nyang hana patéh, tem rumpok Abi plueng. Padahai nyang yue tôb aurat Allah. Geupeurunoe lé gurée. Ék na batasan tôb. Nyang keujeuet ureuëng koh ôk hana beureukat péng, meunyoe ôk geutot, ôk bék tot-tot tanom. Alien dah lom nyang hana beureukat péng lom. Ya, meunyoe rumoh hana beureukat, rumoh meujeulabah, nyan hana beureukat. Meujeulabah lom. Biasa gleh jeulabah nyoe malam uroe raya. Ureuëng sibok takeubi masjid meunasah, nyoe sibok ék coloteng meujeulabah. Rumoh meujeulabah, hana göt nyan. Alien tah lom nyang kureueng göt, sugôt ôk meusugôt patah aneuk, nyan hana göt. Ilak jih teucop. Geujeuet nyang ka patah-patah aneuk jok keu awak brok-brok jih. Tah lom lhôh droe bak ceureumen beukah kureueng göt. Lhôh droe bak ceureumen nyang utuh, nyang bulat. Ceureumen beukah kureueng göt, ilak jih teusie. Karena teutaluk lam tah, ya. Meu'ah, biasa ureuëng inong meunyoe jak-jak keunan tah cét saboh kan, lam tah cét nyan lip, ha, beudak, ceureumen, sakara trok-trok bak rumoh khauri kasut. Ladôm hana meurumpok ceureumen bak kacamata gob. Hana peue-peue. Tapi neumé ceureumen beukah dan neuluk lam tah teusie. Maka jih han geubi lhôh droe ceureumen beukah, ilak jih teusie. Seumampoh malam. Pakon han geubi seumampoh malam? Teukeudi na beunda halôh-halôh gadôh han deuh taeu, maka jih geularang seumampoh malam. Kadang na subang-subang sinyak anteuk ka murôn laju, maka jih geularang seumampoh malam. Lagée dilée jameun han geubi sie keureubeuen malam, pakon? Karena han deuh. Watée geusie geupike takue leumo, rupanya ka tok ngon. Makanya han geubi sie jameun, jinoe ka peungeuh. Nyan meunan. Makanya, nyoe tanyoe lé tujuan tajak beuet keupeue? Niat tapahami huköm. Ka geupeujeuet lé Allah lagak, geupeugét ôk, peugét boh idong, punyueng, segala macam. Leungkap. fi ahsani taqwim, seugét-gét beuntuk manusia. Ci neukalon nyoe lagak manusia ngon laén kan? Ci neukalon ngon leumo ka lagak. Lagak tanyoe. Tapi leumo hana wajéb seumayang, leumo hana wajéb puasa, leumo hana wajéb tu'oh aurat. Geujeuet taeu leumo sigoe-goe, meunyoe tanyoe buka aurat, takheun bak leumo, "Gét kah leumo ngon lôn." Leumo hana wajéb jak beuet. Tapi Allah geupeujeuet tanyoe nyoe, na nyang leubeh meuhai bak manusia nyoe beutah. Nyang paleng meuhai geupeujeuet lé Allah bak manusia nyoe beutah, nyang paleng meuhai. Akai. Akai paleng meuhai. Pakon meuhai akai? Bacut gadôh akai, payah tiji plôk aqua dua jalan. Meuhai that akai. Akai meuhai that akai. Maka jih geuyue peulihara akal. Meu'ah, meu'ah. Maka jih han geubi piep sabu pakon? Karena reuloh akai. Han geubi piep ganja pakon? Reuloh akai. Han geubi péh bak kudok pakon? Teuka putôh urat nyoe teuka gadôh akai. Han geubi pajoh makanan-makanan hareuem teuka rusak akai. Karena akai nyoe meuhai. Jadi nyang paleng meuhai bak manusia akai. Akai meuhai geuyue pike nyang meuhai-meuhai. Akai meuhai geuyue pike nyang meuhai-meuhai. Nyang meuhai peue teuma? Méuh murah. Sawét murah. Kan nyang murah Teungku, 3 ribèe sikilo. Murah. Batu bara murah. Berlian murah. Blang murah. Toko murah. Peue lom? Giok murah. Nyang meuhai peue teuma? Dua. Nyang peurtama nyang meuhai, ma'rifatullah. Nyang keudua, huköm Allah. Nyan nyang meuhai. Nyang peurtama nyang meuhai, mengenal Allah. Nyang keudua, huköm Allah. Pakai akai untuk mengenal Allah, pakai akai untuk mengenal huköm-huköm Allah. Bèk abéh akai bak tapike nyang murah-murah. Muphom na? Aneuk bi keuseumpatan keu lôn malam nyoe siat, bèk sinyak peugah haba. Kira-kira hana paham nyang Teungku peugah, pet aju. Bèk peugah haba. Meunyoe tem simak, insya Allah paham. Lakèe bak Allah teuk beubeureukat ileumèe nyang ka na. Amin. Rindu keu syeuruga? Rindu. Pingin tamong syeuruga? Pingin. Tamong syeuruga meulalui peue? Meulalui maté. Meulalui maté. Na yo keu maté? Na yo keu maté? Iyo. Syeuruga tamong. Keu maté na yo. Makin cit tamong syeuruga ngon ija krông nyoe na. Mungkin. Maté dilèe, baru tamong syeuruga. Meunyoe hana maté, hana tamong syeuruga. Untuk maté yo Teungku, adak yo pih payah maté. Mana kiban tamong syeuruga hana maté? Maka neuk teungku-teungku nyang agam neuk. Neuk teungku-teungku nyang agam, mat untuk singoh uroe peugah haba buleuen lom. Malam nyoe bi keuseumpatan keu lôn siat, lôn neuk sampaikan bacut ileumèe dan keu teungku-teungku, keu ustazah-ustazah nyang ubit-ubit, mudah-mudahan nyang agam beujeuet keu ulama, nyang inong pun beujeuet keu ulama, beujeuet keu ustazah, beujeuet seumeubeuet, bi ileumèe keu gob teuk. Tanyoe jak beuet mondok, meunyoe jak beuet mondok nyan geukheun jak beuet dua boh glah, glah keudroe, glah keu gob. Meunyoe jak beuet u malam tok woe ju, nyan jak saboh glah keu glah keudroe na glah keu gob. Maksud nyoe, nyoe nyang inong-inong rindu nak ubeuet gob. Abéh sikula min, peugah bak mak, intat lôn u dayah mak nyang mondok. Pakon mondok ju dayah meu-10 thon, woe dari deh ka jeuet seumeubeuet. Meunyoe tajak beuet di gampông, jak beuet saboh glah, glah keudroe na glah keu gob. Nyoe tajak mondok, dua boh glah, glah keudroe, glah keu gob. Meunyoe hana tatem lagèe gurèe peugah, hanjeuet teuchik. Ureueng teumeurkah hana meurumpok ileumèe. Karena teumeureuka itu maksiat, ilmu itu cahaya. Allah han geupeutamong cahaya bak ureuëng maksiat. Maka jih meunyoe tanyoe na durhaka ngon gurée, durhaka ngon mak, durhaka ngon ayah, jangan harap tanyoe mendapat ilmu. Bah pun na iéleumé, ujong-ujong eunteuk teutap meucawoe. Karena tanyoe na durhaka. Maka jih neuk jak beuet patéh mak, patéh yah, patéh gurée. Insya Allah keubeureukahan ilmu. Eunteuk teungku peugah eunteuk. Nyoe teungoh lôn urutkan ilmu ilée. Nyang paleng meuhai akai. Geuyue pike nyang meuhai, meuhai. Nyang meuhai peue? Mengenal Allah. Yang kedua, mengenal hukum-hukum Allah. Nyoe teungku jak beuet keunoe. Geupeurunoe lé inoe gurée, peue peurunoe lé abi kitab kan? Peue kitab peurunoe? Kitab Arab, kitab Jawa. Kitab Arab na teungku, Jawa pih na. Simak beugét-gét. Ladôm salah baca. Meutuléh oleh, baca ular. Meutuléh daripada, baca darah pada. Kaji peurati beugét-gét. Ya, meunan. Kan jak beuet. Meurunoe huköm Allah, meurunoe najis, meurunoe taharah, meurunoe meusuci, meurunoe ie. Woe u rumoh ka taturi ie. Ie bagi padum? Bagi padum ie? Bagi peuet. Padum? Bagi peuet. Ie kupi, ie teh, ie cubèe, ie u. Ha, mubuet ju. Ie suci lagi menyuci. Ha, keudua, ie mustakmal. Keulhèe, ie mutanajis. Keupeuet, ie apa tu, apa? Ie suci lagi menyucikan lagi meukruh. Ie itot lé uroe lam teh minyeuk. Na peunoh kan? Ha. Ie suci lagi menyucikan baru tujoh. Nyang meunan? Ie nyang suci menyucikan na tujoh bagoe, phon ie laôt, ie angén pot meulomba-lomba. Keudua ie krueng, ie nyang jiplueng ateueh rhueng donya. Keulhèe ie man, ie meuseunom lam pruet donya. Peuet ie ujeuen, ie nyang jitreun di angkasa. Limong ie embôn, ie nyang jitreun óh malam jula. Nam ie salju, putéh beuku takalon nyata. Tujoh ie mata ie, dalam bumi teupancar u luwa. Nyan meurunoe. Nyan kan geupeuhafai lé gurèe teubalè teuh uroe-uroe kan, teuh malam-malam kan. Ha, nyan nyang meurunoe. Nyang keu nyan geuyue pakai akai geuyue meurunoe ata nyan huköm-huköm Allah. Taturi ie, taturi najis, tatu'oh cara meusuci, tatu'oh cara wudhu, tatu'oh cara manoe. Nyoe kan? Kadang lam kawan nyoe ka trok geubi, ka trok halangan, ka trok jamé teuh. Watèe tamanoe ka payah taniet. Nyoe kan? Rukon manoe padum? Lhèe. Nyoe mak, rukon manoe padum mak? Lhèe. Peutama, niet. Dua, beurdiri. Lhèe, teuke. Ha, mubuet ju. Ha, rukon manoe peutama niet, dua beurdiri. Rukon manoe peutama niet, dua meratakan air, keulhèe menghilangkan na. Nyang keu nyan geuyue pakai akai, geuyue meurunoe huköm-huköm nyan. Nyang meurunoe cara salat, kiban cara seumayang. Dan menghadap kiblat, sigohlom seumayang pun meurunoe suci badan, suci pakaian, suci teumpat, menghadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Tanyoe nyang agam-agam meurunoe cara tauhid, kiban cara adzan nyang seubeutôi jih, kiban cara ta-adzan nyang paih, kiban cara sunat-sunat adzan nyang toh meukruh-meukruh bak adzan, kiban cara ta-adzan nyang beutôi. Nyoe keuh nyoe pakai akai meurunoe ata nyan. Bèk pakai akai nyang hana muho. Ahli nyan geuyue pakai akai, geuyue turi Allah. Turi Allah. Geupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Hana Lôn peujeuet jin dan manusia hanyalah untuk Lôn yue seumbah Lôn, illa liya'rifun, untuk Lôn yue turi Lôn. Allah geupeujeuet tanyoe manusia nyoe geuyue seumbah droe Geuh, geuyue turi droe Geuh. Hana geuyue laén. Maka jih ayat nyan na "wa ma" bak awai. Apabila pakah langsung jo, "Khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Peujeuet na "Wa ma khalaqtul jinna." Makna "wa ma", hana laén Lôn yue bak manusia nyoe, hanyalah untuk lôn yue seumbah Lôn, illa liya'rifun, untuk lôn yue turi Lôn. Maka jih pakai akai untuk turi Allah. Maka ulama nyoe geupeurunoe cara mengenal Allah melalui ilmu tauhid. Arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Turi droe lé baru taturi Allah. Meunyoe droe teuh hana turi Allah, hana turi. Watée saát hana turi Allah, maka tanyoe leumpang peue nyang tapeubuet. Pakon aneuk miet yo keu rimueng, kana ka ituri rimueng. Pakon aneuk miet hana yo keu rimueng, kana hana ituri nyan rimueng. Pakon ureuëng chik yo keu rimueng, geuturi nyan rimueng nyan. Rimueng ikab, rimueng iklok, rimueng ipajoh, takot tanyoe kana ka taturi. Aneuk miet watée eu rimueng ipike miong rayeuk. Ya mat-mat bak misé miong, bak misé rimueng. Icukéh-cukéh rimueng. Tanyoe nyang kalon di luwa, ya Allah, ka maté sinyak lôn, ka maté sinyak lôn, aneuk rimueng nyan rimueng. Iji gét biasa gusuk-gusuk. Pakon aneuk miet hana yo keu rimueng, kana hana ituri nyan rimueng. Pakon tanyoe yo keu rimueng, kana ka taturi nyan rimueng. Pakon ureuëng yo keu Allah, kana ka geuturi nyan Allah. Pakon ureuëng hana yo keu Allah, hana geuturi nyan Allah. Pakon hana turi Allah, hana tem meurunoe kiban cara mengenal Allah. Ka geupeurunoe teuh sifeuet 20, nyan jeuet taturi Allah. Allah wujud, Allah qidam, Allah baqa, Allah mukhalafatul hawadith, Allah qiyamuhu binafsih, Allah wahdaniyah, Allah qudrah, Allah iradah, Allah ilmu, Allah hayah, Allah sama, Allah basar, Allah kalam, Allah qadirun, Allah muridun, dan seterusnya. Itulah Allah. Cara turi Allah kiban? Kita seumayang, Allahu Akbar. Maka neupeugah teuk, "An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tara, fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Maka watée seumayang seakan-akan takalon Allah, tapi karena Allah hana berbentuk, han deuh ta-eu dan han jeuet tasentuh, maka yakinkanlah Allah geukalon lôn, Allah geudeungoe lôn, Allah geuteupeue lôn. Ka jeuet watée seumayang nyoe beutayakini Allah geukalon, Allah geudeungoe, Allah geuteupeue. Maka jih lam rukon seumayang, padum boh rukon seumayang, na? Rukon 13 padum boh? Peue tahu? Rukon 13 padum boh? Ha? Ah, maka jih meunoe Teungku peugah, bék peugah haba. Rukon seumayang 13. Pertama, keupujoe phon. Ha? Oh, niat. Asyik kan? Pertama, niat, dua, rukun seumayang. Pertama niet, dua berdiri, lhée teukeubi, peuet Fatihah, limong rukuk, nam i'tidal, tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng tahiyat akhé. 10 hasé tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teurtib rukon jih na. Rukon 13 geubagi lhée. Ka meuteuntèe hai saudara, peurtama fi'li, keudua qauli, keulhèe qalbi, rukon jih na. Dalam fi'li na sifeuet basar, dalam qauli na sifeuet sama, dalam qalbi na sifeuet ilmu, hanya nyang tahu Allah Ta'ala. Nyang meunan? Rukon 13 geubagi lhèe, fi'li, qauli, qalbi. Dalam fi'li na sifeuet basar, dalam qauli na sifeuet sama, dalam qalbi na sifeuet ilmu. Makanya watèe taseumayang, nyang kalon rukuk sujud tanyoe soe kalon? Allah. Nyang deungö bacaan Fatihah tanyoe soe deungö? Allah. Nyang teupeue niet lam até tanyoe soe teupeue? Allah. Makanya geuyue turi Allah, itulah Allah. Teuma Allah hana berjihad, hana mengarah. Arah padum boh? Arah padum boh? Nam. Nam arah. Ateueh. Miyueb. Lalu kanan? Dua. Depan? Tiga. Belakang? Empat. Kanan? Lima. Kiri? Enam. Allah tidak berarah. Maha Suci Allah tidak berarah. Bukan di atas, bukan di bawah, bukan di depan, bukan di paja Allah. Allah ma'ana, Allah sajan tanyoe. Maksud sajan tanyoe, geuteupeue tanyoe, geudeungoe tanyoe, dan geukalon tanyoe. Kalon tanyoe kon ngon bola mata, geudeungoe tanyoe kon deungon teulinga. Peue cit, itulah Allah. Meurunoe kiban Allah. Al-ajzu anid darki adraka fahuwa idrakun. Bermula lemah daripada diperdapat akan yang didapat, maka itulah yang dia dapat. Ah, tapike-pike, han ék lé pike, nyan keu Allah. Meunyoe trok pikeran tapike keu Allah, berarti hana taturi Allah. Karena Allah geupeuleumoh IQ tanyoe untuk pike keu zat, maka han geupeutrok pikeran manusia pike keu zat Allah han trok. Maka Allah geugaréh keudroe geuh, "Pikirkanlah ciptaan-Ku, jangan kau pikir tentang zat-Ku," kheun Allah. Pike keu peuneujeuet mantong, bèk pike keu Allah. Tapike keu ôn pisang mantong, peujeuet watèe ijo geukheun ôn pisang, peujeuet watèe ka tho geukheun keurusoe. Ci pike keunan mantong. Bèk ya pike kiban Allah, kadang Allah meunoe, kadang Allah meudéh, hanjeuet kadang-kadang keu Allah. Hanjeuet ragu keu Allah, hanjeuet waham keu Allah, hanjeuet zan keu Allah, beujazam, beuyakin Allah, hanjeuet na ragu, hanjeuet na waham, hanjeuet na zan. Allah Maha Kuasa, Allah tidak bertempat. Kon di langèt, kon di bumoe, kon di keue, kon di likot, kon di uneuen, kon di kiri. Allah tidak berarah. Nyang keu nyan tameurunoe. Makanya watèe seumayang bupah, "Allahu Akbar." Pakon watèe seumayang meukeundok ukeue? Karena rasa tawadhu tanyoe meureundah diri dikeue mahkamah Allah. Nyoe watèe takeubi ubena cicak meulet-let mandum teumé eu. Allah. Agam na mé-mé. Keupeue tajingeuk-jingeuk oh laén dikeue Allah? Tanyoe meunyeumbah Allah bèk mé-mé. Allah. Bacaan bupah. Karena nyang deungoe bacaan soe? Allah. Fatihah bupah. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Wah, ya kan. Na nyang baca Fatihah deungon seumeungut. Sering that seumeungut deungon tahajud. Ada kau. Masjid, ha masjid ujong. Nyang deungoe tahiyat tanyoe soe? Allah. Nyang deungoe Fatihah tanyoe soe? Allah. Maka Fatihah huruf. 156 boh huruf Fatihah. Na nyang peugah 155. Beda jih bak ma. Ladôm panyang, ladôm tu'ét. Tapi bacaan lupa. Bèk meukeuleuh. Makanya meunoe tajwid tateubalek ngon teungku. Droeneuh teungku na paham tajwid? Lôn tak paham beuna tajwid. Lôn jak beuet tajwid saboh glah, glah keudroe hana glah keudroe. Hana that muphom. Tanyong bak gurèe-gurèe tajwid, kiban geukheun idgham, kiban geukheun idgham bila ghunnah, idgham ma'a ghunnah, mad wajib, mad jaiz, mad lazim. Tanyong bak gurèe. Kiban tabaca sad, sin, zai, ta. Fatihah hati-hati, saboh mantong tinggai bateue seumayang. Ka jibeutôi baca Fatihah, karena nyang deungoe Allah. Walaupun seumayang sidroe lam kama. Allah. Bismillah. Alhamdulillah. Ar-Rahman. Mal. Beugöt, beugöt. Dan nyang keudua, baca Fatihah beudeuh deungoe keudroe. Meunyoe hana deuh deungoe keudroe, han sah Fatihah. Beudeuh deungoe keudroe. Tapi meunyoe tabaca deuh deungoe lé ngon, makruh. Deuh deungoe lé ureueng sagoe, hareuem, berarti brat raya tabaca. Bismillah. Alhamdulillah. Di awak sagoe ka cunggok, soe that raya. Bèk meuganggu gob. Tapi deungoe keudroe wajéb. Setiap salat, baca Fatihah deungoe keudroe wajéb. Keujeuet meunyoe hana neupeudeungoe keudroe Fatihah, lanjut. Beupeudeungoe keudroe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Kadang doa iftitah hana baca. Alham. Alham. Bèk alham. Alham. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman. Ar-Rahman. Tanyong bak gurèe. Nyang deungoe Allah. Aneuk rukuk sujud, nyang kalon Allah. Makanya aurat tôp. Walaupun seumayang sidroe lam kama, tôp aurat. Karena nyang kalon Allah. Dan nyoe teungku-teungku nyang salat pakai ija krông, watèe sujud, aki jih beusapat. Beumeupok dua watèe sujud, supaya bèk na reunggang deuh kalon nyoe lé ureueng deuh. Karena na nyang peugah meunyoe deuh geulancéng pha nyoe, na nyang peugah beureumasalah, na nyang peugah hana masalah. Teuma tacok ihtiyat laju tatôp ju keudéh. Meunyoe tatôp aman. Jadi dak na aneuk miong hana rot ilôk. Meunyoe teuhah meunoe, na aneuk miong ilôk ju rot likôt. Paih taduek tahiek ka meukurong. Nyoe nyang nyoe pasti pokok lagèe teubiet. Meunyoe taduek rot likôt bateue seumayang. Makin cit ka leupah tamong nungku. Ka keunan ju, di mana buat? Maka jih bèk teuhah likôt. Bèk teuh siblah baca tahiek, siblah ma ulèe miong bèk. Bah inan dia kita ka leupah tamong. Tapi hana trép maté, dak 3 minét kadang ka maté. Sabab itamong wilayah mematikan itamong. Makanya yue tôp likôt leubeh nyaman, tôp likôt. Nyan salat. Alian niet lam até nyang teupeue Allah, maka jih meurunoe lé mengenal Allah. Kiban cara meurunoe mengenal Allah? Melalui ilmu tauhid, geuyue peubuet sifeuet 20. Alian geumeurunoe ilmu fikah, mengasah seumayang. Alian geumeurunoe ilmu tasawuf, mangat jeuet tajaga amalan. Beramal itu mudah, tapi menjaga amal itu tidak mudah. Dengki, khianat, sombong, tamak, ria, takabur. Inan keuh geukheun lé ureueng ulama, ria, ujub, tum'a, ria, takabur, sinan nyang le ureueng binasa. Dengki lam até, hana sagai ék takalon nikmat keuhôk. Iblih tamong lam syeuruga. Allah use dari syeuruga Iblih. Pakon geuuse dari syeuruga? Peue jak goda lé syaitan? Kiban jak goda komandan. Iblih komandan. Di bawah Iblih syaitan, di bawah syaitan baru jin. Jin bagi dua, na jin Islam, na jin kafé. Tapi Iblih geupeuteubiet dari syeuruga kenapa? Peue keusalahan Iblih? Keusalahan Iblih geupeuteubiet dari syeuruga cuma karena dengki kepada Nabi Adam. Hana seunang ikalon Nabi Adam karena Nabi Adam geucipta daripada tanoh. Ikheun lé Iblih, "Ana khairun nas, lôn leubeh gét daripada manusia, sekali-kali han kutem sujud kepada Adam." Sombong, dengki Iblih. geusuet lé Allah dari syeuruga kareuna na peunyakét dengki. Geutanyoe uroe nyoe tapeulara dengki, talakée tamong lam syeuruga, piôh. Iblih lam syeuruga geupeuteubiet kareuna dengki. Dengki sajan talakée tamong syeuruga, jauh-jauh mantong. Makanya meurunoe ileumèe tasawuf pih na, peunyakét dengki pih na, bèk na rasa benci keu gob. Na ureueng gampông bloe moto, alhamdulillah. Geukheun lé ureueng teutangga, na gèt moto nyoe, kobra gèt, kok cocok ngon droen warna nyan. Cit hi droeneuh ka gok-gok hi moto nyan. Gèt laju droeneuh, cit gèt laju. Meutuwah lôn peugah gèt that nyan. Gèt. Kok gèt tatanggapi. Lheueh takheun gèt, po moto geukheun manoe-manoe jih, tajak u Langsa, tapajoh lincah. Ka geupeuék moto gara-gara kheun gèt. Até gèt that. Nyoe dek nyang lé teungoh na gèt moto nyoe, na tatu'oh pih. Ulôn warna itam, nyoe mati lampu tatu'oh tan. Hana gèt. Ulèe mantong ulèe bui. Bagaimana keu gok moto ulèe bui? Nyang sakét aneuk teungoh malam, tanyong thok-thok pintoe pak wayah, tajak lé, sabab ka lheueh takheun keu moto gobnyan. Cakai teubrok. Na ureueng gampông geupeugah rumoh raya, rumoh alhamdulillah, sampéng rumoh tanyoe lom. Ka pri pageue tanyoe siblah. Teungoh tameurumpok pak wa, lôn boh gaseue aju gudeh buet, taboh tampông ka pri bintéh siblah nyoe. Nyang tampake keupeue? Ureueng kaya bloe boh drien, hana tamong aneuk, ék bèe ka tamong lam rumoh tanyoe. Ka jeuet. Peue tampake? Aci mak pike, ayah pike. Tapeulara peunyakét dengki, peue arti? Cak lom peue amalan teugadôh syeuruga han tamong. Iblih lam syeuruga geupeuteubiet kareuna dengki. Nyang keu dengki tanyoe hana seunang takalon di ateueh keuleubihan ureueng laén, nyang keu nyan dengki. Padahai tayakini ju nyang bi mandum soe? "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kamu dan barang yang kamu perbuat. Hana lam donya nyoe nyang hana roh buet Allah, hana. Mandum buet Allah. Nyang nyan ku. Iji kaya ya ju, ulôn gasien ya ju. Nyan meunyoe meunan pikiran, hai tem dewasa. Pakon? Ji deungoe, ibeuet jareueng, iseudeukah jareueng, iseumayang jareueng, Jumat jiéh keudroe. Tapi moto tamah laju ibloe. Lôn hana kupre-pre jak beuet teungku. Hana kana cun ku. Bah dengki teulinga teungku. Bèk meunan. Watèe geubi banjir baroesa, inan hikmah rayeuk teuta. Nyang na moto lhèe boh rumoh tenggelam. Na Honda tenggelam, sofa tenggelam, mari tenggelam, nom mandum. Gayang geuduek di tingkat ateueh, geu-eu uyueb, ngop. Latée geuh adak hana moto. Ka ngop. Nyang gasien, nyang na iték ngon manok, iték meulangue manok teudampong. Geu-eu iték, iték geuh deungon nyan, aman, aman. Manok aman. Inan keuh nyang gasien barô teubiet su. Syukur-syukur Allah hana geubi hareuta. Nyoe teumpat geubi nom moto. Nyang inan keuh teubiet su nyang kaya. Rupanya nyoe hana geubi ka hana susah, nyang ka lagèe nyoe ka hana mampu. Nyoe mak. Nyoe keuh nyoe peunyakét pada nyoe. Makanya peue nyang geubi uroe nyoe nikmati. Nikmati, nikmati peue nyang geubi. Makanya tanyoe bak musibah dua, ada sabar, ada ridha. Meunyoe saba lheueh keunong musibah hana ngeuluh. Meunyoe ridha dan nikmati tu musibah nyan. Ai nyoe hak uroe tanyoe hana jiteupeue tanyoe lheueh keunong musibah. Pakon? Lagèe sot teuh sabe-sabe. Ong meurumpok ureueng teutap taseunyum, tapeugah haba tutur sapa. Alèh nyan hana beungèh teuh keu ureueng. Sapeue hana beungèh? Aman. Ikeu lé gob, iron kiban na banjir. Alhamdulillah na bacut. Padum na ié? Na 2 meter. Hai 2 meter bacut. Man daripada ié masa Nabi Nuh. Iho jibanding. Syukur 2 meter. Mantong seulamat dong geubri lé Allah. Nyang geukheun ridha, tanikmati teuh musibah. Meunoe. Ié espresso, meunyoe mak sang hantong geujép geudeungoe na. Espresso. Na phét ié nyan? Beureutôp pih. Cukup brat phét. Di ié nyan pih dikang lah, phét maté phét. Tapi ureuëng geusengaja ka seutôt. Pakon? Beu ié nyan. Peue ié bang? Espresso. 5 mili mantong. Nyan 5 mili berarti beureutôp phét. Tapi nyang hai phét that agoe. Nyang phét nyoe keuh lôn nikmati. Nyan teugeujek nyang phét nyan plai kata. Takheun tacok teubek ôk geumeue. Hai duek noe ié neujép phét, neujép. Lôn nikmati ateueh phét. Nyoe keuh nyoe geukheun makam ridha, geunikmati di ateueh musibah. Hantom beungèh keu gob. Hana aman keudroe. Kadang-kadang tanyoe pih aneh keudroe. Watèe ék ié hana keunong ié tanyoe. Watèe tron, watèe trok tim lam gampông tapeugah dua meter lam rumoh tanyoe. Droe keudroe taseumeungeut nyan. Nyang peugah lom, "Ini roboh, Pak. Ini pulan, Pak. Ini pulen, Pak." Jadub, jadub. Pai jadub ka lheueh geubi lé Allah, lam kandungan mak taduek 4 buleuen, ka geutrön malaikat ka tuléh jadub, jatah hidup. Nyoe mak jatah hidup. Pasti neukalon taeu jatah hidup nyoe ka lheueh na. Raseuki geubi lé Po peuet macam. Na mamluk, na mau'ud, na madhmun, na maksum. Mamluk, mau'ud, madhmun, maksum. Nyang mamluk, raseuki nyang dimiliki. Contoh, bajèe bak badan ayah, bajèe bak badan teungku, nyan bajèe droeneuh. Nyang bak badan lôn, bajèe lôn. Lôn lam moto na bajèe, tapi kon bajèe lôn. Kadang, kadang, nauzubillah, tameulakèe beupanyang umu. Kadang sijeuem lheueh keumudian lôn trok malaikat Izrail geudong dikeue lôn geukheun jak woe. Lôn meumandang ateueh malaikat Izrail, reubah aju ateueh kursi leumiek lôn lagoe. Nyang ata lôn, bak badan lôn. Nyang bak badan umi, badan umi. Nyang lamari kon. Kadang bak neuwoe dari sinoe, mupok honda meuninggai. Bajèe lamari teupo. Ata goe. Makanan. Sigohlom nyang ata lôn, nyang ka lheueh lôn pajoh bunoe. Kadang sigohlom lôn jak keunoe na boh drien lam kulkas lhèe neuk. Lôn peugah bak ureueng nyoe bèk cok-cok ata lôn, untuk lôn woe ceuramah lôn pajoh. Gohlom teuntèe. Kadang bak lôn woe inoe, mupok moto lôn, tameulakèe beuseulamat. Meuninggai lôn, boh drien lam kulkas teupo. Ata goe. Nyang kok seudeh lôn, lôn teungoh simanoe, gob jak boh drien. Seudeh that. Nyoe mak, harta umi, harta ayah triliun, sawét ribuan hektar, toko seudendang mata, blang banyak, goh teuntèe. Nyan baru makanan kan? Tiga, uang, péng. Nyang péng tanyoe, nyang ka lheueh taseudeukah. Di rumoh lam ATM, 100 juta, 200 juta, saboh miliar, saboh triliun. ATM hana jeuet sajon. BCA, BSI, BNI, leungkap. Dalam ATM triliun. Gohlom teuntèe ata tanyoe. Nyang ata tanyoe, nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang bak ATM, gohlom teuntèe. Lagèe bunoe cit, bak tawoe, mupok, meuninggai. Lam ATM teupo, tagob. Geujeuet bèk cemburu watèe ureueng le péng bak ATM triliun, miliaran. Jangan harok, jangan rindu. Nyang ata gobnyan nyang ka lheueh geuseudeukah. Inoe seudeukah yo teuh. Kamoe kan teuja Jumat, teuh cèlèng, meulum-lum cèlèng, teuh cèlèng pet. Watèe lewat cèlèng bleuet. Paih tableuet ka ikeue pet lam. Meulum-lum cèlèng. Teuh na ureueng taseudeukah, piyo teuh. Seudeukah bacut. Itu biet su, lôn lakèe meu'ah. Leumbut awak lakèe, leumbut awak tulak. Padahai han geubri tulak-tulak ureuëng berminta, geucok peue nyang na mudah, biet-biet hana mudah, jok seunyum, teubiet kata-kata nyang lembut. Izin Teungku, kapan-kapan tulông jok, insya Allah, kapan-kapan, kapan-kapan Teungku gét. Nyoe kon, asai ka deuh, tôp pintoe nyan, ureuëng pungo. Seudeukah yö. Kaji bèk takot seudeukah. Haba pih lôn. Padum kana? Tiga. Berarti nyang ata tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Nyang tinggai rumoh lam ATM, lam ka lheueh neusom lam breueh. Nyang lam dompet na péng, kalau nanti ata tanyoe. Ata tanyoe nyang ka lheueh taseudeukah. Alèh nyan lom. Bajèe, makanan, péng. Lhèe macam. Nyang geukheun raseuki mamluk, yang dimiliki. Nyang mau'ud, nyang ka lheueh geujanjikan. Mazmun, ka geutanggong lé Allah. Tiep-tiep udép lam bumoe nyoe ka geutanggong raseuki lé Allah. Maka jih ureuëng meunyoe watèe ka keuneuk meuninggai, nyoe teuéh ureuëng na meuninggai. Lôn bang ceuéh lôn. Lôn ka di ambang pintoe sakratul maut, keuneuk meuninggai lôn. Watèe lôn keuneuk meuninggai, trok malaikat geubri saleuem keu lôn. "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa rezeki. Lôn malaikat pembawa rezeki. Rezeki nyang jatah kah, wahai fulan, hana lé nyang jatah kah. Ka lôn cari-cari dari teubiet mata uroe sampoe lôb mata uroe, sekecil zarah ubé dhôi po pun hana lé nyang jatah kah, wahai fulan, engkau bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Nyan ureuëng ka teuéh lam tika nyan. Ka geutamong malaikat geupeugah rezeki hana lé. Dudoe geutamong malaikat sidroe teuk, "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa minum, lôn malaikat pembawa air. Ié nyang jatah kah ka lôn cari-cari dari teubiet mata uroe sampoe lôb mata uroe, nyang jatah kah seutetes pun hana lé. Kah bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Geuteubiet malaikat nyan geutamong nyang keulhèe, "Assalamualaikum. Nyoe lôn malaikat pembawa nafas, lôn malaikat pembawa angin. Nafah nyang jatah kah hana lé. Sigoe tarek pun hana lé nafah nyang jatah kah. Maka bersiap-siap menghadapi malaikat Izrail." Lheueh nyan barô geutamong malaikat Izrail geutarek nyawoe. Makanya rezeki tanyoe ka lheueh geujanjikan, ka geutanggong. Meunyoe ureuëng ka meuninggai, berarti ka abéh. Nyang tameureupah bak jadu pakon. Makanya nyoe keuh Allah geubri, lôn bi bala ka saba, lôn bi huköm ka ridha, lôn bi nikmat ka syukuri. Han ka saba bala lôn, han ka syukuri nikmat lôn, han ka ridha huköm lôn, ka teubiet u langèt lôn, ka mita Tuhan taleuek lôn, ho dan uja. Maka jih uroe nyoe penting tagunakan akal untuk tabeuet ileumèe tasawuf, ileumèe sufi, supaya bèk dengki, bèk ria, bèk sombong, bèk takabur, bèk ujub dengan sesama. Dengki pih na. Bèk benci keu ureueng, beuleumbot, beuleumbot. Bèk beungèh. Nabi neukiban, ipoh Nabi nanggroe Taif, tapi Nabi tidak pernah membalas. Nabi sampai macam dilakukan keu Nabi, jihina Nabi, dikheun keu Nabi. Nabi tidak marah. Pernah Nabi geusuap Yahudi buta bak sampéng masjid. Neubloe makanan, neumita makanan lé Nabi, na Yahudi buta sampéng masjid. Geucok makanan geusuleue. Teungoh geusuleue ruti, kheun lé Yahudi nyoe, "Muhammad pendusta, Muhammad penyihir, Muhammad jahat, Muhammad." Ikheun keu Nabi. Tapi nyang suleueng Nabi. Teungoh geusuleueng ruti, teungoh jikheun keu Nabi. Nyoe tanyoe keumeunong ujong tapak lé. Tapi Nabi tidak. Geusuleueng lé Nabi, "Muhammad penyihir, Muhammad pendusta, Muhammad jahat." Geusuleueng lé Nabi, geusuleueng lé Nabi. Hantom pernah Nabi hana geuhina, tapi selalu Nabi geumita, geusuleueng, geusuleueng, geusuapin, geusuapin, geusuapin. Walaupun dihina, dicaci, dibenci, Nabi tetap geubalah dengan kelembutan. Lheueh wafeuet Nabi, Saidina Abu Bakar geuteumui Aisyah. "Wahai Aisyah ananda, na lôn ayah. Putra buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet neuh? Putra buet Rasulullah nyang gohlom ayah peubuet neuh?" Geuseuôt Aisyah, "Na ayah. Rasulullah seulalu geuteubiet dari rumoh geumita seusuap makanan, geusuleueng keu Yahudi nyang na sampéng masjid Yahudi buta." Geubeudôh Saidina Abu Bakar geujak mita makanan, geumé geu-eu biet-biet na Yahudi buta sampéng masjid. Geubeudôh Saidina Abu Bakar geucok ruti geusuleueng lam babah Yahudi nyan. Teungoh geusuleueng-suleueng jiseuôt, "Nyoe soe?" Geuseuôt Saidina Abu Bakar, "Nyoe nyang seuring-seuring suleueng ruti." "Kon, kon, bèk peugah, kudeungoe that. Lôn nyoe." "Kon, kon, kon. Jih leumbut that, nyoe meukaculok aju." "Lôn," kheun Saidina Abu Bakar. "Kon, kon, kon, kon. Kon, kudeungoe, jih ka that-that, beumbak bibi that mahan jih, nyoe pané nam kai saat-saat aju." "Lôn," kheun Saidina Abu Bakar. "Kon, kon, hana payah peugah nyoe keudéh kudeungoe. Walaupun mata ku hantom ku-eu kudeungoe, kudeungoe rasa." Geuseuôt Saidina Abu Bakar, "Nyang seuring suleueng ruti keu gata hana lé, ka wafeuet." Soe? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Muhammad nyang lôn hina, Muhammad nyang lôn kheun penyihir, Muhammad lôn kheun pendusta, Muhammad nyang lôn kheun jahat, Muhammad nyan." Nyoe, Muhammad nyan. "Gata soe?" "Lôn Abu Bakar, sahabat gobnyan." "Wahai Abu Bakar, wahai Abu Bakar, engkau menjadi saksi, engkau menjadi saksi bahwa mengucap syahadahnya Yahudi buta di ateueh tingkah laku Rasulullah nyan ban Nabi." Dimucab syahadah Yahudi buta, pakon? Karena dengan tingkah laku Nabi. Hana geucah Nabi, tapi dengan tingkah laku tersentuh Yahudi nyan sehingga mengucap kalimah syahadah. Nyan neueu kiban akhlak Nabi. Ameudeh duek nan ka ikheun, na ilap lom aju. Keujeuet uroe nyoe tapeugah jeuet ureueng kapu, akai beugét. Nyang geuseutôt lé Nabi uroe kiamat dua. Peutama nyang le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Meunyoe malém, malém that Iblih. Abu Jahal, kiban cara ngon Abu Jahal? Meunyoe udeb Abu Jahal, tiep uroe juara umum. Cara Abu Jahal, licik that Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, tapi ék beuet. Tapi tujuan Abu Jahal ék beuet, jak lom salah Nabi. Nyan tujuan. Nabi pane salah, maksum. Tapi tujuan ék beuet jak lom salah. Keujeuet meunyoe na murit ék beuet jak lom salah gurée, cuco Abu Jahal. Licik that Abu Jahal. Makanya Nabi nyang geucari uroe kiamat, ureueng nyang le seulaweuet, keudua nyang geuakai. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara beugét akai? Kiban cara beugét akai, ya Rasulullah?" Tiga. Pertama, gob meuputôh-putôh, tanyoe meusambong-sambong. Dua, gob meukriet-kriet, tanyoe meubibi. Tiga, gob han peumeu'ah, tanyoe peumeu'ah. Nyan cara gét akai. Inoe mak ayah, sering mak tagun kuah, rumoh beudampingan. Rumoh rauneun tagun gulée pliek, sering jok keu droeneuh. Rumoh rauneun peugét boh drien, sering jok keu droeneuh. Rumoh rauneun peugét makanan, sering geujok keu droeneuh. Rumoh rauneun seulalu na geupeugét peue nyang geupeugét, sering geujok keu droeneuh. Rumoh rawi, ibloe boh drien, bée sagai neutubée, nyang boh drien hai tamong. Rumoh rauneun geusie kaméng, hana geuteupeue intat meusaboh bangkong. Rumoh rauneun geupanggang keut, hana geuteupeue jok meusineuk. Rumoh rauneun geutagun gulée pliek, hana peunah geujok keu droeneuh. Tapi droeneuh nyoe bak teungoh-teungoh. Meunyoe neutagun gulée pliek neujok rumoh rot uneuen, biasa. Pakon na tulak tarék. Gobnyan na geujok keudroe, droe jok nyoe nyang biasa. Tapi rumoh rot sampéng nyoe hantom geujok keu droe, tapi droe neujok keu gobnyan, nyan nyang luar biasa. Ék teuh até neuh meunan. Bah céng jaweueb, peumaté ku han kujok. Tak kriet jih leubeh kriet lôn. Kuteupeue sagai tagun gulée pliek, meusaboh bangkong hai teupeue jok, kuteugulong lôn kujak jok keu jih, ujong bu. Nyan akai. Meunyoe nyan akai tapeulara, jangan harap bertemu Rasulullah. Nabi hana galak gurông brok akai. Gob meukriet-kriet tanyoe meubibi. Iji cit kriet geutanyoe, tapi dia tetap tajok. Tetap tajok. Tapi tajok gulée pliek, piréng sagai woe. Iboh laén hana i dalam. Ka jeuet ureuëng Aceh nyoe akai lagak. Lagak. Kiban lagak. Teuh uroe khauri geucang kuéh-kuéh biôk sapo geuboh lam ôn pisang geuintat keu teutangga. Ha, ka ureuëng Aceh. Bui siblah, meuseukat biôk, dudui biôk, kipang dua krek, nyiap sikrek, meureuke sikrek, prek dua krek. Ka baleuem-baleuem dah duri dan lé kuéh. Tapi tanyoe kon mubalek-balek nyan. Rasa tingat gobnyan keunan nyoe hai tabuyong. Nyoe keuh nyoe geukheun akai gét. Gob meukriet-kriet tanyoe mubibi. Cit han taibi geutanyoe, tapi tanyoe teutap tabi keu jih. Nabi Muhammad, uroe Yahudi nyang peunah jak jok keu Nabi. Hana, tapi watée geujok ibalah kheun keu Nabi. Putra teusok lam rukui kheun, tapi Nabi teutap geujok. Nyan akhlak. Keujeuet neupeugah bak gob, "Jih ilôn kok gét lôn akai lôn ka kira aju, kira aju bak gob. Ilôn kan kurong saboh ulée hana beungéh kira aju kan. Ah gét lôn, lôn tuan ku gét lôn mandum. Cuma meurasa na teupéh biôk, ideh gulée pliek hana peujok keu lôn." Apa gét akai gét na? Nyang tagui lôn maté ureuëng kujok laju. Nyan kon gét akai. Gob meukriet-kriet tanyoe, meubibi dua. Gob han peumeu'ah tanyoe, peumeu'ah. Ijak tanyoe jiulurkan tangan. Ka. Neupeumeu'ah, peusalahan lôn lé badan nyoe kira apa? Gét, gét, gét. Lôn, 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 bah. Gét, ka. Lôn kok lé ureuëng keudroe nyan. Leumpeu-leumpeu ureuëng keudroe. Gét, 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 hana peue ka lôn peumeu'ah, hana peue. Bék neuulang lé, hana peue. Neupeumeu'ah bah, gét, gét, ka lôn peumeu'ah. Nyan lagak that. Nyoe teuh na ureuëng meungéh, ka. Meugeu kan. Hana payah kajok deh, muka kah sampai ku. Nyan model. Nyan mulod laju pada raya. Akai. Hana gét. Angkon nunggu, inoe mak neupeugah mangat. Nyoe bak sakét teungku meuti. Teungku sakét that. Nyang sakét nyan keuh binah. Neupeumeu'ah keusalahan lôn lé badan nyoe. Gét, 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 ka lôn peumeu'ah. Nyoe nyang cukôp sakét na neupeue. Dan nyoe uroe kiamat, tameulakée, ka tamong syeuruga. Teungoh taneuk duek lam syeuruga, ka trok malaikat kheun. Fulan bin Fulan teubiet lé keunoe. Peue na malaikat? Na ureuëng di luwa pat meurusan ngon droe. Peue bah lom? Ka teubiet nyoe pintoe syeuruga, peue lom? Mata lam nyan hana neupeumeu'ah, kata lalong neupeumeu'ah. Alah, ulôn. Seutôt jih ka tanak meutan nyang mati lam syeuruga, gara-gara trok ureuëng gak peugah desya nyan ka meurusan nyan lom. Makanya sigohlom meuninggai ubena desya ureuëng peumeu'ah udeh. Peumeu'ah udeh hai ka meurusan uroe kiamat singoh geutuntot. Han glah, di teungoh han glah. Mak meutuwah, ayah bahagia, padang mahsyar seuuem, padang mahsyar seuuem. Mata uroe sijingkai teungoh. Utak ilée rot punyueng, lidah teusuet teungoh. Hana pat talakée bantu teungoh. Na lidah ka panyang, keuneuk ka ibloh-bloh lé ureuëng tamat bak uram, ka peulheueh lidah lôn, ka peulheueh lidah lôn. Ibai peulheueh ureuëng ka ibloh-bloh. Lidah seupôt teungku, lidah ureuëng mumpat, lidah ureuëng fitnah, teusuet teungoh panyang. Ubah keudeh bék lé tahina gob, bék lé tacaci gob. Umat Nabi Muhammad nyan na salah, tadoakan keupada ureuëng salah. Kan tajak hina-hina gob, kan tajak caci gob. Tapeudoa, "Ya Allah, neubri taufik hidayah keu tetangga lôn, ya Allah. Neubri taufik hidayah keu tetangga lôn, ya Allah." Nyoe tanyoe kadang mak-mak ayah jak beuet. Woe beuet na ngon hana jak beuet. Cukéh ngon ka na jeuet keu ureueng. Meunan tanyoe lé ka jeuet keu ureueng. Tawoe beuet meuteumé kheun keu gob. Nyoe saban kamoe alami, kamoe agam jak Jumat. Lheueh saleuem teumé Jumat, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Di sampéng tanyoe, mubruh cok uci, bruh teubiet. Latih tanyoe, "Bagi an hai ju." Pakai meuratéb lé si ai, meudoa lé, meuistighfar, meudoa, mubruh teubiet, janji duek lam meuseujid. Nyan sidroe teuh, ngong, ngong, ngong. Ada meudikeu beugét até teuh keu gob. Nyoe kon, imaén, imaén. Nyoe droe tagalong ka na meudoa, keu gob ka salah. Nyan di ureueng nyang teubiet nyan ka hana tateupeue peue geuteubiet. Makanya beuleu mungken. Mungken geuteubiet kadang sakét mak, mungken geuteubiet kadang sakét ayah, mungken geuteubiet kadang sakét peurumoh, mungken geuteubiet kadang sakét aneuk, mungken geuteubiet kadang hana paih pruet, mungken geuteubiet kadang keuneuk jak jiôh, mungken, beuleu mungken, mungken geuteubiet bagah-bagah kadang ngunci bak honda golom geusuet. Beuleu mungken. Jadi meunyoe lom mungken tanyoe nyang tinggai gét até. Hai Teungku, hai tem. Meunyoe hai tem lagèe nyan neupet. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Keunoe pet. Peue jeuet tapet, meunyoe tableut deuh ureueng teubiet. Pet. Ban tableut sidroe, Teungku Imum tinggai lé ka biwoe. Keupeue tapet, até dah na göt. Pet. Nyoe kon kheun keu gob ilèe. Hana jeulaih, hana paih, nyang ban lheueh saleuem langsong teubiet lagèe hana deungoe Teungku peugah, tameudoa ilèe tabeuet jaroe u langèt, tameudoa keu lheueh pahala istighfar, keuduek na pahala istighfar, ka ceuramah sidroe. Ka lheueh takheun keu gob, paih habéh saleuem tateubiet. Nyang tanyoe kheun ka bak pintoe geuduek. Oh na gob pat mantong, ka leupah kheun. Nyoe keuh nyoe akai hana puléh-puléh, keupeue takheun keu gob. Na teutangga hana geujak beuet, bèk ilèe neukheun gobnyan salah. Neumeudoa, "Ya Allah, neubri taufik hidayah teutangga lôn, ya Allah, beugeutem jak beuet." Nyoe kon woe beuet duek sabe-sabe droe, dah beuet bak baho, nyang keuh ka lagèe tanyoe. Ka lagèe tanyoe. Tanyoe yakin geude tabeuet meusiuroe hana tapé ka lagèe jih. Nyang udép dalam bumoe Tuhan, bloh-bloh bumoe Tuhan jak beuet dan ka lagèe tanyoe. Nyang paleng peugah peugöt droe brôk gob. Nyang salah bèk tahina. Ulama, mak ayah ulama. Neuk, Teungku ubit-ubit neuk. Ha. Memang cit meunoe mak, bak lôn lagèe nyan cit. Bodrét mandum hidayah. Bèk neupike droe jeuet keu Teungku mangat that. Meuseu tapeugah, "Bèk riôh." Ijak bak tanyoe, "Teungku peue riôh nyan?" Dah seumeubeuet reutak nyoe mak nyang cèt-cèt nyoe kon neupike mangat. Teungoh tapeubeuet tasôk kupiah tapeuduek sampéng. Icok kupiah tanyoe ipasoe aki peugah bangon. Kupiah Teungku kuhi peutu jak gula lôn. Angkong meunan pleue-pleue bak aleue. Kiban na peugah mé tanyoe, aneuk cutiet aneuk gob. Hana cutiet nyoe kupiah barô ka pleue-pleue. Na nyang model jak jok beuet. Mantong-mantong cèt-cèt ipeugah teutok kai. Nyan lam tah teuperiksa Quran. Na Iqra, na juz amma saboh. Tabuka tah saboh tu pampers. Nyan peugah lom nyan ka peunoh ka ituka bak Teungku. Bak Teungku tuka lom. Keujeuet, jeuet keu Teungku, lheueh tapeubeuet aneuk kheun tanyoe lom. Peugah tanyoe na puah. Teukeudi tabloe honda, peugah péng buleuen. Ilong geuretak nyoe. Hana geuretak nyoe. Kiban neupeugah man, cit ka meunan droe. Mantong doa, mantong beujroh. Bèk meudoa lé jok blang. Maka jih mak ayah. Keu gurée neusayang. Keu gurée aneuëk neusayang. Wang buleuen neujok. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, nanduri. Paham leumpok? Hana. Neuk, teungku buet-buet, nyan teuk leupah woe teungku teuk pasti keunong ganjaran bak Abi teuk. Abak Abi geuturi, ka bunoe ka geu-eu toe-toe nyang batat-batat. Malam teungoh geuhôi ju. Nyan malam teungoh meunyoe teusuk lam punyueng bèk peugah salah teungku. Seubeutôi jih malam nyoe bèk seumalée Abi. Pakon? Malam nyoe trok jamé-jamé keunoe dayah beusopan. Walaupun geuwoe jamé teuh batat leubeh banganan. Bèk lé, malam nyoe tanyong lé. Meunyoe malam nyoe riôh-riôh sabe-sabe lôn larang-larang, malée Abi buhan? Pat teuh keuleumahan Abi? Cara geudidik murid hana sopan. Tapi meunyoe malam nyoe droeneuh sopan, santun, hana peugah haba, teungeut neuéh, Abi malam nyoe rasa seunang bahagia, ngon seunang até Abi malam nyoe droeneuh geulimpah ilmu lé Allah Taala meuleubèhi lagèe nyang neuinginkan. Tapi malam nyoe neupeuweueh até Abi. Peuet goe geupeungat-peungat bèk riôh, makin brat riôh. Até Abi weueh geujaju, pakon meunoe neuk lôn ya Allah. Pakon meunoe neuk lôn ya Allah. Neupuro ie mata gurèe meulikot meukeue durhaka. Memang droeneuh ubit-ubit, haloh-haloh mantong. Memang jih neumeunoe mak ayah, aneuk miet leumo rumpung sama. Hana that lé hukôm. Geujeuet leumo tamong lam padé teutak iku, nyang ureueng tak salah. Ka teupeue hana hukôm beudôh. Ureueng pungo jak-jak geucok kueh sikrek jak aju bèk lagèe bayeue, lagèe bayeue nyang pungo tadi. Leumo irot ôn tubèe sada ijak, iwoe ipajoh padé sada ijak. Kon leumo nyang salah, po leumo neuseutôt neupeugah padé lôn ka ipajoh limong bak, sibak 1000, limong bak 5000. Nyang keujeuet leumo geuyue kurong, ipajoh padé gob, tacok leumo tapeubloe. Tacok péng nyan tabloe breueh, sama cit pajoh hareuem, teuma hana tacue keudroe, icue bak leumo. Tacok leumo nyan tapeubloe, tajak u haji, trok bak Kabah meuwot-wot, lagèe leumo meuwot-wot lam padé. Meunan ka hana woe taklok hukôm. Ya, lôn peugah Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nanduri? Hana. Na pernah deungoe? Nah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani nyan waliullah, aulia, panghulèe aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, panghulèe tabi'in Uwais Al-Qarni. Uwais Al-Qarni gobnyan Sayyidut Tabi'in, panghulèe segala tabi'in. Uwais Al-Qarni. Saboh uroe Syekh Abdul Qadir Jailani geuseumeubeuet. Teungoh geuseumeubeuet murit, na geupeugah makan-makan. Jadi, teuma gobnyan pajoh geupriek-priek geujok lé keu santri. Santri pajoh lé, seunang jih. Hai pajoh-pajoh ngon gurèe, teuma gurèe cuti pajoh lé, seunang jih. Rupanya na ureueng intip, ilom, ieu peubuet. Rupanya teungoh pajoh-pajoh, nyoe teukeunong nyoe manok, si manok geupriek lé, jok lé keu murit, seunang murit khém-khém ngon gurèe lheueh beuet. Na ureueng lom. Lheueh lom nyan iwoe ju bak po aneuk nyang geujok-jok manok, bak mak bak yah that si aneuk nyan geujak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kiban? Pat neujok beuet aneuk? Bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Pakon? Hana empat-empat jok beuet aneuk. Peue nyang salah? Asai aneuk tanyoe aneuk yatim, geuhantom Nabi. Dua mata pa-eu meunoe dayah. Aju makanan, priek-priek, suleueng keu aneuk droeneuh. Entah ka hana Nabi rumoh nyoe. Malam, yue nyoe, yue jih ban nyoe. Nyoe aneuk lôn lé nyang meumaté nyang kuyue jak lé keunan. Cukôp hayeue fitnah. Imam fitnah. Ayah aneuk nyan hana geupeusingoh lé. Beutôi lagèe kapeugah, dua mata u kalon. Aneuk droe lagèe aneuk yatim geupeugah. Entang lagèe hana ayah, makanan nyang pajoh jok keu jih, makanan pajoh jok keu jih. Yue buet galak-galak nyan, meudroe dah na tayue. Oh, suboh ibu dah, meukeudroe dah na tayue. Nah. Nyoe keudroe hana yue siman saboh, teungku yue. Ayah aneuk nyan ban bulat geujak keunoe dayah. Bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu, ya. Sinyak lôn buoh. Hana haba sapeue nyai teubiet su. Sinyak lôn buoh. Göt, göt, kheun Syekh Abdul Qadir, göt. Kuyak jok aneuk keunoe kupeubeuet. Bèk neujak peugah aneuk lôn lagèe aneuk yatim. Neujak jok nyoe, neujak jok jéh keu jih. Teuma-teuma droen pajoh na suleueng lam babah jih. Na ayah mantong pat. Bèk neuyue buet bak jih seunang-seunang droen. Ngi rumoh hana kuyue sapeue. Jaga bacut akai nyoe. Dan peugah aneuk gob galak-galak droen inoe. Umeue jikheun keu Syekh Abdul Qadir Jailani, peue-peue nyang teusuet lam rukung. Nyan wali murid. Syekh Abdul Qadir Jailani geuduek, na meusikrek hana geuseuôt. Hana geuseuôt. Jikheun peue nyang teusuet lam rukung. Tajok aneuk keunoe tayue peubeuet, yue nyoe, yue jéh, meusapeue tana jeuet aneuk teuh. Kana mantong, saat péng, saat péng. Umeue jikheun, meusikrek hana geuseuôt. Di aneuk nyan ka iklik. Iklik jih sampéng. Peue klik? Kah-kah sama. Bungkôh bajèe. Geuyue bungkôh bajèe. Bajèe bungkôh mandum. Tu'oh that. Teungoh bungkôh bajèe jih iklik, ieu lé ateueh gurèe. Gurèe geu-eu teuh jih. Keunong teuk bak ayah. Bungkôh bajèe mandum, cok bajèe peuduek teupeu wék awak. Nyan rayek iklik. Keunong teuk hana umpu. Rupanya keunong fitnah gob. Trok di rumoh, tamong. Jok beuet peugöt nyoe, peugöt jéh di dayah. Malam beuet han, gadôh meupeuen di. Nyan padum thon ka kajak beuet keunan. Nah, padum thon. Iklik. Peue jeuet keu kanoe hak kajak beuet? Alhamdulillah, nah, ujung-ujung tempuh. Ikut tiba 20. Wujud, qidam, maqam, khulafatul hawadits, qiyam, ruh, nafsi, badaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basharan, mutakalliman. Rukon seumayang padum? 13. Bateue seumayang padum? 15. Rukon wudhu? Nam. Nabi padum droe? 124.113, nyang wajéb turi 25. Dari Adam pun sampai Nabi Muhammad. Malaikat tak terbilang banyaknya, hanya Allah yang tahu, yang wajib turi 10. Sôk bajèe lom. Ka sôk bajèe lom ka eu tulông. Ka yue sôk bajèe lom. Nyang bungkôh nyan mé lom. Ka mé lom. Cok bungkôh-bungkôh, duek di bawah, ka geusalah. Trok bak Syekh Abdul Qadir Jailani. "Assalamualaikum, Abu." Ha, ka lheueh miet su. "Waalaikumsalam. Kiban?" "Ah, lôn jak peugisa sinyak, Abu." "Alhamdulillah, Abu. Jeuet sinyak hai. Peue nyang kutanyong le nyang jeuet jaweueb, teumasok lôn nyang tanyong meuteupeue uroe u tanoh." "Ah, kiban, Mat?" "Nyang keu nyoe, Abu, ka lôn peugisa lom, Abu. Tameulakèe sinyak, malém dah hana lagèe Abu, di bawah Abu, alhamdulillah, Abu, lôn peugisa lom, Abu. Ah, sinyak teungku Abu peubuet sinyak lom lagèe biasa, Abu." Nyan barô geuseuôt. Peue geuseuôt Syekh Abdul Qadir Jailani? Cok sinyak puwoe keudeh. Kon hana lôn teurimong sinyak bak lôn, tapi Allah ka geutôb até aneuk nyoe untuk menerima ilmu. Allah ka geutôb até aneuk nyoe untuk menerima ilmu. Cok sinyak puwoe jak intat ho laén. Nyan barô. Rupanya punca aneuk han jiibeuet, punca aneuk hana beutôi. Ayah ngon mak lheueh geujok aneuk bak gurèe, geufitnah gurèe peue nyang teusuet lam rukung geuh, nyang imbas jih keu aneuk. Ka jimak meunyoe sayang neuh keu aneuk teungoh maphai, bèk neukheun-kheun keu gurèe aneuk. Paleng-paleng meunyoe meurumpok gurèe bak jalan neutegur mantong, "Sehat, Abi?" "Alhamdulillah, sehat." "Sinyak kiban, Abi, dayah hana teuplok?" "Alhamdulillah, na keuh bacut, insya Allah na." Ku bak sakét ulèe lôn ka jeuet deh. Oh ma, Abi, Abi nan jak-jak u blang. Alhamdulillah, na keumeulhèe ma. Na trok zakeuet, Abi? Trok. Abi neupeue zakeuet keu lôn gampang. Ini peugah bang Abi, bak Abi lakèe zakeuet dah. Tapi até Abi seunang. Pakon? Walaupun lakèe zakeuet bak Abi, seunang. Pakon seunang? Na peugah haba. Nyoe aneuk bak teungku nyan, tapi 'oh meurumpok teungku nyan lagèe hana mampu watèe taeu. Nyang kheun lam bangai, hana jeulaih sagai. Nah, keu seumbulèe mé ku. Aneuk bak geuh nyan peuet boh, teungku nyan bulèe mé taeu. Nyang ka lagèe tanyoe kheun ngon teungku imum, hana jeulaih teungku imum, hana paih teungku imum. Nyang dong saksi nikah mak tanyoe ngon ayah teungku imum nyan, tapeugah nyang hana paih. Meunyoe teungku imum hana paih, tanyoe peue aneuk? Keujeuet watèe takheun hana sadar di tanyoe. Maka geukheun lé ureueng tuha jameun, bèk that galak ludah u manyang, dudoe meuriwang rhot ateueh muka. Bèk teukabô tutoe tadampang, dudoe meuriwang teuh droe teumeugisa. Kon salah cangguek grok lam kubang, kon salah rangkang bubông cicirih. Kon salah aneuk hai tueng cok abang, salah mak tuan akai. Ilôn hana tamong lé. Cuma lé keulong lom. Nyang peureulèe peugah mak, peunyakét dengki nyoe pinah. Bèk dengki keu gurèe, bèk dengki keu teutangga, bèk dengki keu ureueng-ureueng nyoe, bèk dengki. Rasa seunang, bahagia keu ureueng laén. Karena peunyakét dengki nyoe hilang. Innal ghillal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Kebencian, kedengkian ipajoh amalan lagèe apui ipajoh kayèe thu. Dengki bahaya. Iblih dengki keu Nabi Adam. Geupeuteubiet dari syeuruga karena dengki. Dalam dengki, Abu Jahal dengki keu Nabi. Fir'aun dengki keu Nabi Musa. Maka jih nyoe buleuen Muharram, buleuen nyoe perbanyak zikir, karena buleuen nyoe le kejadian-kejadian yang luar biasa bak 10 Muharram. Nyoe peue buleuen nyoe? Peue buleuen nyoe? Aci atô buleuen. Padum buleuen Allah geupeujeuet? Allah peujeuet buleuen padum buleuen? 12. Phôn Muharram, alian Rabiul Awal, ya. Rabiul Akhir, ya. Jamadil Awal, ya. Jamadil Akhir, ya. Rajab, ya. Sya'ban, ya. Ramadan, ya. Syawal, ya. Zulqa'dah, ya. Zulkifli. Ha? Zulhijjah, ya, Muharram. Dalam 12 buleuen, Allah na geupeujeuet peuet buleuen nyang mulia. Geukheun Syahrul Hurum. Buleuen mulia peuet buleuen. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Lhèe buleuen meugandeng, sibuleuen nyang meupisah. Teuma nyang istimewa buleuen nyoe bak malam 10 Muharram, geukheun 10 nyang inan istimewa. Malam Asyura barosa ka lewat. Na neupuasa? Na nyang na, na nyang hana. Soe nyang puasa Asyura, pahala geubri sithon. Soe nyang puasa Arafah, pahala 2 thon. Rayeuk Arafah ngon Asyura. Soe nyang puasa Arafah, pahala 2 thon. Soe nyang puasa Asyura, pahala sithon. Kiban lôn niet teungku, sahaja lôn qadha puasa Ramadan lillah. Na payah lôn niet Asyura? Hana payah. Meunyoe ka takoh bak seuntang, bak pisang reubah keudroe. Nyoe ka taniet ya rayeuk, ya ubeuet, tamong aju jih. Tapi lôn teungku kok seuréng kugabong maté nyoe, sahaja lôn qadha puasa Ramadan serta sunat Asyura kiban. Jeuet, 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 bèk neuubah lé, taka biasa ka lagèe nyan aju. Enteuk watèe tayue ubah meuhati tamong lé. Meugeuduek dong, oh, pakon, ha, seulama ureueng gadong nyang peugah hai lôb lé. Bèk neuubah lé. Seulama hana meunentang ka keu lagèe nyan. Sabab na nyang peugah jeuet gabong, na nyang peugah hana payah gabong. Lagèe mak puasa Senin Khamis. Puasa Senin Khamis neuniet qadha aju. Uroe Senin neuniet qadha, uroe Khamis niet qadha. Qadha selesai, Senin masuk. Ah, lagèe nyan. Sidom ba-e, tipai kap, gapa sakét. Ya, meunan, nah. Uroe Asyura. Tapi uroe Asyura geuyue perbanyak, yang pertama puasa, yang kedua geuyue santuni aneuk yatim. Nyoe mantong dalam buleuen Muharram, nyoe hana meurumpok uroe Asyura baroesa, woe singoh. Singoh mita péng, bacut sapo, meurumpok aneuk yatim, gusok bak ulée jok péng. Kiban cara gusok teungku, aneuk yatim bak likot ukeue. Ya, meunoe gusok. Ha, dari likot ukeue. Ha, bék gusok-gusok mantong hana jok péng. Jok péng. Ha, meunoe. Meunyoe aneuk na mak na yah, gasien di neujok péng dari keue u likot. Ha, meunoe. Ha, nyang meunoe. Ha, meunoe. Nyang geukheun yatim, nyang gohlom balék, nyang TK-TK, nyang jak PAUD nyan yatim. Bék jak gusok aneuk SMP. Nyang keu lé yatim. Ha, ha? Seudeukah beu le uroe Asyura santuni aneuk ya. Nyang keudua banyak seudeukah. Beu le nyoe beu le seudeukah, ujan seudeukah. Nyang iya nungku, neupeugah bah seudeukah, hana kupeugah pih. Meuseu hana kujok keu ureueng laén, nungku meusi rumoh mantong seudeukah, jeuet, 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 jeuet. Mak-mak nyang tagun-tagun bu nyan, dan neuboh breueh layong ma, dan niet seudeukah aju. Sabab nyang pajoh aneuk nyang ka balék. Nyoe masalah jih nungku kon, i rumoh lakoe, beu-o teuiet nungku. Beudôh lé uet lé, nyang kayang buet geuh. Beudôh pajoh manoe beurangkat, woe lé pajoh lé bu, éh lé, teubiet lé keudeh. Breueh nungku meugeubloe han, keureuja beu-o. Sabé lôn jak lampôh sawét gob, lam tupah jak pi sawét gob, lam tupah jak seumula, lam tupah jak meukat, peue nyang jeuet lôn peubuet nungku. Demi minyak na ngon kubloe breueh nungku. Meunyoe kuduek lôn jak na peue nungku. Na lakoe rumoh inan beu-o bloe. Nyang kiban nungku nyan. Hana peue-peue, hana peue-peue. Bèk pèp-pèp mak, bèk pèp-pèp. Mak mita aju breueh, mita aju eungkôt, meukat aju binéh-binéh jalan na lagot, bloe breueh, bloe breueh, bloe eungkôt tagun. Nah, hana peue-peue. Nya, kira aju tabi bu aneuk yatim nyang göt lam rumoh saboh. Ah, meunan. Nyang tampai pèk keupeue. Bah binéh keudeh, na cuma mèk-mèk na lam rumoh, adak keulanteue na pat tahe ureueng. Nah, bèk pèp-pèp. Nah, biasa baru terasa setelah tiada, teuka hana lé enteuk bak duek, dak meunan, dak meunan gobnyan, walaupun duek-duek mantong na ureueng, nya, teuka hana lé. Nah, bah binéh keudeh. Ya, ka jeuet mak-mak beu le seudeukah. Ha, meuseu teungku kucok péng lam dompet lakoe ka seudeukah kiban, nyan bèk. Dan ladôm ureueng inong hana mandum, lakoe nyang manoe, tamong lam kama meurukiah basa, buka dompet. Geu-eu lam dompet, oi, ijo nyoe ho meusaho dum. Ha, geucok jom padum na geupasoe jom ho lam mungken. Lakoe lheueh manoe, tamong lam kama, sampoe-sampoe droe sôk bajèe. Cok dompet pasoe lé luweue, beurangkat jak keudeh. Trok keudeh, laju péng gob, pai bileueng ka han sép 200. Ikheun lé ngon, nyoe bang, han sép 200 péng, bèk kapeugah ngon gob, tanyoe lôn kucok bak toke, mantong kujok kah meuteuribèe hana kuman lom. Hai bang, beutôi bak bileueng-bileueng beutôi 200 han sép. Kheun lé abang nyan, kacok nyang kana ju lé, bak kuwoe rumoh kadang pubak rhot lam kama bunoe kadang bak kusot dompet. Woe lakoe rumoh, na peurumoh. Na ka eu péng lam kama rhot 200. Hana kupunyai lôn. Ata gadôh-gadôh péng keunoe ju, ata gadôh-gadôh péng keunoe ju, sanggot pancuri lam rumoh. Hai boh peue teuma ka panyang that kutanyong, kadang na rhot keunoe, kadang bak ka seumampoh, kadang keuneuk peugah nyan péng lôn, péng gob. Hana kupunyai lôn. Tapi-tapi lagèe nyan, tagadôh péng dudoe lé lôn. Lôn bah pih mak gasien, yah ku gasien, hana peunah cok-cok tagob. Sumpah ku lillah lom, sumpah lom. Kon lôn kutanyong sagai sabab péng gob, meunyoe na, ka keunan, hana, ka hana keupeue nyang pèt-pèt, maka tapi-tapi meunan. Tagadôh péng dudoe lé gob. Buka iem ju keudeh. Ka hana, ka hana ideungoe lé gob malèe teupèng 200 pih. Lôn keuneuk gisa lom keudeh. Kudeungoe bak meuseujid na geujak abu. Lheueh-lheueh seumeubeuet, baca Yasin sigoe trok ureueng cok péng lôn. Lôn cok! Nah, kamoe sa. Asai dari beuet Yasin, kamoe soe. Nyang bunoe keupeue na meusumpah seurapa pakon, pakon neukheun ju keudeh, soe cok péng lam dompet lôn, lôn cok. Keupeue cok péng gob, keubah lom inan. Paih trép hana teueu oi yum. Mau kamé péng hana lé, ka kubloe daster dua boh. Nyang hana bi, cok daster sôk uroe. Noh, hana ba nyoe. Makanya neupeugah ju droeneuh cok aman. Malakoe peungalaman teungoh kubah lé. Sabab titik kubah gadoh. Geuyue rinang hanjeuet cok péng lakoe seudeukah. Ya, meunyoe na seudeukah biet-biet, lakoe berpahala, droe salah. Sabab péng gob. Ya, meunan. Maka jih perbanyak seudeukah beu lé nyoe, beu lé. Teuntèe na ureueng mita seudeukah bak jalan jok. Teuntèe duek-duek jok. Ya, seudeukah. Tapi beuneuniet labèe lagak. Asai neutiek péng lam jalan neuniet, "Ya Allah, neupeutrôh pahala keu mak keu ayah lôn." Ya, meunan. Tiek ju 2000. Niet ju keu mak keu ayah. Ayah 1000, mak 1000. Arwah mak lam kubu, sawét takubah 1000 seudeukah. Jeuet cit beudatan. Hana gruk-gruk, hana grek-grek, hana leuen, hana bacut tèk. Beuneuniet, innamal a'malu binniyat. Beuneuniet, na pahala keu mak, na pahala keu ayah. Tanyoe cit ka na geubri pahala bak awak jok. Nya, meunan keunan na tabeuet mangat, na ileumèe mudah, na agama terarah, na seuni indah. Nyang geuh teungku-teungku cut malam nyoe ka na seuni bungong-bungong. Nyang meuseuni kheun indah. Gantung nyoe, gantung jih keudroe. Meuseuni. Ha, pasal ni penting jih na keindahan. Maka jih Allah teupeugah, peuneuji Allah ni, laôt peunoh geulumbang, langét beutaburan bintang. Gunong neukiban, lagak kepada Allah. Tari-tari wée Allah. Allah galak keu lagak-lagak. Allah seunang keu lagak-lagak. Maka jih tanyoe beurapi-rapi, beutari-tari. Ya, ôk tugot, beda ôk lagée Indomie meuti kompor ôk. Beurapi, beutari. Ya, meunan. Bukai lé. Nyoe buleuen nyoe. Banyak seudeukah. Keudua, santuni aneuk yatim. Nyang keulhèe, baca zikir. Ha, buleuen banyak zikir. Karena buleuen nyoe nabi-nabi watèe keujadian zikir ikeue. Contoh, Nabi Yunus. Nabi Yunus geugrôp lam laôt, ngon lé eungkôt. 40 uroe lam prueng eungkôt. Lhèe boh geulap, geulap malam, geulap prueng eungkôt, geulap punggong laôt. Nabi Yunus lam prueng eungkôt pada wajah. Peue doa peue zikir? Zikir. Zikir peue? Allahumma laka sum, keupeue doa buka puasa. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ah, zikir. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nyan zikir. Nyan zikir meuleubeh doa. Nyan meunyoe mak-mak geubaca hamil tua lagak, insya Allah bagaih lahé. Hamil tua, neubaca zikir nyan, insya Allah mudah lahé. Teungku, masa ban nikah geubaca, gugur. Pane gugur kon pel nyan. Zikir. Nyang keudua, lagak lôn neubaca neukunjung ureueng sakét. Dan neuduek binéh ureueng sakét, nyan neubaca 70 goe neubaca. 70 goe. Nyoe, itu mé sakét rot. Han, baca boleh. Tapi sakét nyang ék geupeugah haba. Kena sakét ladôm mupok aki patah geudeuk meusadeue meunoe. Iji ureueng sakét bèk piôh-piôh. Jak bak ureueng sakét le macam nyoe. Ladôm jak bak ureueng sakét jak pabéh boh limong gob. Duek pih ureueng sakét cukéh deungon kacau pasalak tu. Kapluek lom. Keu lé lom boh limong kacau hana mangat abah. Hana lé na boh pil lé, soe mé boh pil geukheun na sikin, keupeue ka sép boh pil siblah. Di ureueng sakét ijungok ka isek lom. Seumajoh binéh ureueng sakét meukrôh. Meukrôh seumajoh binéh ureueng sakét. Alèh ureueng sakét bèk neupiôh-piôh, neupeugah haba-haba geumbira. Alhamdulillah ka seuhat. Sakét lom. Peue sakét? Jantong. Ah, pane jantong nyoe? Nyoe ipeugah dokto geumong lom. Nyoe kon droeneuh. Jantong lom. Nyoe keuh, cihi dah na peugah sinyoe. Meuri jantong, muka keumong, toh teuga aki. Nyan, meunyoe jantong ilôk meunyoe jaroe deungon nyoe ka brat nyoe. Ka brat lôn. Nyoe ka brat. Aci ubat. Ah, nyoe ubat jantong nyoe. Nyoe, nyoe. Nyoe beutôi nyoe. Nyoe nyang kuneng nyoe, nyoe ubat jantong nyoe. Nyoe nyang antibiotik. Nyoe untuk vitamin nyoe. Nyoe jantong mandum. Ma, woi, umpom dak gawat. Hai di mana umpom sampai rumoh lôn ka lagèe sakét droen cit. Tiep droe ubat saweue lôn ka ubat sama ngon droen. Ah, sampai rumoh lôn lagèe lôn. Nyoe, ka sakét droen cit. Sama, dua ubat sama. Dak na beda dua aneuk sagai. Memang nyang ka puléh. Peue puléh? Meunujoh bola beh. Manyan geudeungoe. Nyan geudeungoe, han brat geuh. Bèk neupiyo-piyo. Bah peue sakét, nyan jantong lôn. Ayo muka, kon pane jantong. Nyan muka keumong hana keunong uroe. Pane na ka meuibreuh nyoe, hana trép lé, insya Allah ka tawoe. Man bèk peugah woe. Keuneuk peugah woe jrat nyoe, yo lom. Nah, hana trép lé ka tawoe. Ah, bèk peugah piyo. Cuma meunyoe sakét ék geupeugah haba, neubaca la ilaha illa anta. Subhanaka inni kuntu minadh, tapi meunyoe sakét keuneuk meuninggai, nyan neubaca Yasin boleh, surat Ar-Ra'du juga boleh. Dua boh surat. Yasin pih jeuet, surat Ar-Ra'du pih jeuet. Meunyoe ureueng karab meuninggai. Nyoe kheun tanyoe ureueng Aceh, ka nada, ka ladôm. Nyan, nyang ladôm pintar, peutalkin. La ilaha illallah. Peutalkin rab punyueng uneuen. Meunyoe geuteumé jaweueb, neupeugah lé Nabi, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Soe nyang meurumpok baca kalimah syahadah, kalimah thayyibah watèe keuneuk maté, tamong syeuruga, peugah lé Nabi. Nyang keujeuet Iblih dimabeh bak keuneuk meuninggai, dimabeh Iblih. Hai peuleueh. Pakon? Soe nyang rumpok baca tamong syeuruga, nyang dimabeh. Maka jih soe nyang peutalkin ata nyan, meunyoe meukaleueng seubab teutap meuitem. Sekalipun nyang peutalkin ulama besar, syekh ulama besar peutalkin, teutap meuitem lé. Pakon? Na meukaleueng seubab. Nyoe ciri-ciri ureueng han teurucap syahadat. Walaupun ureueng peutalkin ramé-ramé, na ulama-ulama, teutap syahadat nyoe han item lé. Soe-soe? Nyang peurtama, ureueng durhaka ibu bapak. Mak droeneuh ayah juga na mak na ayah, kamoe nyang ubit-ubit nyoe pih na mak na ayah. Meunyoe ya takot han teurucap kalimah syahadat thayyibah watèe keuneuk maté, woe dari sinoe jak lakèe meu'ah. Jak lakèe meu'ah bak mak. Nyang keujeuet beuseuring com jaroe mak, "Mak, neurida keu lôn, ayah, neurida keu lôn." Bak mak ngon ayah ka lakèe meu'ah, lakèe ridha. Ridha wali walidain ridha Allah, sukhtu wali walidain sukhtullah. Ridha ureueng chik ridha Allah, murka ureueng chik murka Allah. Ngon mak beugöt, ngon ayah beugöt. Tanyoe taat, ngon mak durhaka. Tanyoe malém, ngon mak durhaka. Syeuruga han item tanyoe. Syahadat han teurucap. Ka jih teungku-teungku nyang ubit-ubit nyoe, watèe jak beuet salam ngon mak. Jak sikula salam ngon mak. "Mak, na lôn neuk." "Adé jak sikula beuh?" "Göt aneuk, beugöt-göt bak jalan beuh." "Göt mak." "Insya Allah. Mak doa keu lôn beuh." "Göt mak." "Mak salam ilèe." "Salam." "Mak ridha keu adék beuh." "Göt aneuk, göt." "Salam." Ha. Balek, balek. Ha. Dia dah com, mak beujoe baiték, ha. Padahai nyak teupeue, bèk jaroe mak baiték. Ka lheueh salam, mak, na mudah raseuki, bi péng jak sikula bacut. Beudôh mak puka dompet. Nyoe pat na aneuk 5.000. Alhamdulillah. Cok 5.000 pasoe langkah. Mak, na tamah 5.000 cok. Aku, ya Allah, aneuk meutuwah hana lé péng, na 40.000, mak jak bloe gulée, mak jak bloe eungkôt, iwoe sinyak sikula, eunteuk sinyak pajoh bu hana péng bloe eungkôt, mak. Mamak meuteungoh wa keuraneuk neuh hana péng bloe. Uroe nyoe aneuk ayah ka hana leupah sahoe, nyoe na péng bacut aneuk, nyoe keu sinyak 5.000 jak sikula. Aku, ya Allah, sayang keudeh mak lôn hana péng. Meunyoe meunan mak cok pulang keudeh péng nyoe. Mak bloe eungkôt. Mak sinyak hana péng, hana payah mak. Pakon hana payah péng, hana kujak sikula. Peue nyang hana kajak sikula, hana péng kajak sikula teuma. Nyoe meunan cok péng nyoe kah jak sikula, keu deh kah nan kok kah hana. Kok göt bahasa ngon mak. Mak nak péng jak sikula, 400 ribèe. 500 ribèe neujak droeneuh. Mangat droe jak sikula, péng 500 ribèe, tajak inan, tabloe nyoe, tabloe jak kabeh. Nyoe kira-kira hana jak sikula, mana jaweueb, mana nyoe jok péng. Durhaka. Meututoe ngon mak beuseumanis madu, gula gak ngon mak. Durhaka ngon mak hana ubat. Alqamah ka lheueh rasa. Kisah Alqamah, han teusuet nyawöng Alqamah kareuna durhaka ngon mak. Kareuna Alqamah leubeh meunomorsatukan diri daripada ibu. Maka meunyoe ureueng inong, peurtama hak Allah, keudua hak Nabi, keulhèe hak suami, keupeuet hak ibu. Hak Allah, hak Nabi, hak suami, hak ibu, ureueng inong. Kamoe agam, hak Allah, hak Nabi, hak ibu, hak istri. Makanya Alqamah keunong leubeh geujok hak istri ketimbang hak ibu, keunong Alqamah. Han teusuet nyawöng teuh keuneuk meuninggai. Durhaka. Maka ureueng nyang durhaka dua ibu bapak, hati-hati watèe sakratul maut tidak bisa terucap kalimah thayyibah karena lidah ka cikang karena durhaka ibu bapak. Teungku, dan peugah durhaka nyang Teungku, nyang lôn peugah Teungku. Jameun na pernah kulakèe tiek mak lam mon Teungku. Kuyue bloe handah, kuyue bloe Teungku, kulakèe linto lam mon Teungku. Teuma, nyoe mak ka meuninggai Teungku, ayah ka meuninggai. Tapi nyoe yo Teungku teuka meurumpok meuucap teungoh teuka maté beuki Teungku. Na cara Teungku tobat keu mak lôn hana lé, ayah lôn hana lé Teungku. Na lhèe boh cara. Meunyoe mantong mak mantong yah mudah tawoe talakèe rida, nyoe ka meuninggai. Gobnyan jameun na talakèe tumbok keuh. Kadang-kadang hana geudong na talakèe tumbok keuh, lakèe poh keuh, weueh mak. Jadi kubah ya lom aneuk, mak ka lom meuninggai, ayah ka lom meuninggai, ka lakèe weueh warisan. Nyang keu lom, neuweuek yue lé, peuneupréh meulom. Meugiyu, nyang jatah lôn padum. Nyang meunyoe mak mantong udeb, ayah mantong udeb, lakèe weuek warisan, nyang keu nyan aneuk durhaka. Karena hana cerita warisan meunyoe mantong udeb. Meunyoe mantong udeb, cerita jih hibah. Meunyoe ka maté, baru cerita warisan. Meunyoe mantong udeb, yah talakèe warisan, nyang keu nyan aneuk durhaka. Nyang keu nyan aneuk durhaka. Mudah-mudahan tanyoe bèk durhaka ngon mak, ngon ayah. Jadi, nyoe kadang pernah jameun durhaka ngon mak, jameun pernah durhaka ngon ayah. Jinoe mak ayah ka meuninggai, cara tobat lhèe macam. Peurtama, neumeudoa keu mak keu ayah bèk tuwoe. Asai neubeuet jaroe langèt, "Allahummaghfir laha warhamha," keu mak. "Allahummaghfir lahu warhamhu," keu ayah. Teungku lôn biasa Rabbighfirli waliwalidayya. Jeuet cit, jeuet. Teuma ladôm hana mapai muawot. Rabbighfirli wali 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 wa. Hana beutôi. Nyang peureuseh lagèe ureueng daimong baca surat Qul ya al-kafirun. Qul ya al-kafirun la a'budu ma antum 'abiduna ma a'bud. Na makmum likot, na rukuk ikuti. Ha, na piôh-piôh. Keujeuet tabaca doa, meunyoe keu mak keu ayah, Rabbighfirli waliwalidayya boleh, Allahummaghfir laha warhamha, Allahummaghfir lahu warhamhu juga boleh. Jadi, cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé, pertama, meudoa. Kedua, seudeukah keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Mak tagun kuah seudeukah niet keu mak. Ayah neujak bak jalan meurumpok ngon yatim seudeukah niet keu mak keu ayah. Cara taubat keu ureueng chik nyang ka hana lé keudua seudeukah. Nyang keutiga cara taubat keu mak keu ayah nyang ka hana lé. Nyang keutiga meugét-gét ngon ureueng geukeubah lé mak lé ayah. Maknanya kakak beuradik bèk pernah meuputôh-putôh keuluwarga. Na hareuta kadang leubeh rayeuk keu abang keu adék, meujeuet-jeuet laju keudeh. Kheun tanyoe ureueng Aceh, ro kuah lam bu, ro padi lam tika. Hana peue-peue bah leubeh keudeh keu adék bacut. Leubeh-leubeh, leubeh keu kakak, hana peue-peue leubeh keu kakak. Keu jasa kakak jameun han ék tabalah. Teuh ubit-ubit tanyoe geutingkue lé kakak mak geujak u blang. Kakak keuneuk meu'en taloe lé hanjeuet na tanyoe lam lingkue, keuneuk meu'en klek hanjeuet tanyoe lam lingkue, keuneuk meu'en cangcubit hanjeuet meu'en tanyoe lam lingkue, ngon iplueng-plueng nyan tanyoe lam lingkue. Lé takue. Alèh ka sakét ié teuh, ka geumiyueb mon, alèh-alèh ka geupeuéh, geupeuéh gayôn geubi bu. Mak iblang ayah, mak iblang mak diglé ngon ayah. Tanyoe bak kakak. Beungoh pih seupôt, hawa geumeu'en hareumpok adék lam lingkue. Alèh ka peureulèe jak droe mon, payah geupeuleueh tanyoe siat. Geuwoe imong ka reubah tanyoe. Luka bak idong. Geuwoe mak iglé, geuwoe mak iblang, geu adék luka bak idong geutanyong, "Pakon adék?" "Meunoe, meunoe kujak u mon siat, meunoe kupeuleueh, reubah." Kuyue adék kajak keunoe, kajak keudéh, pam geutampa. Teupleuh beulanggôi kah. Geuklik kah, musok-musok geuklik. Dari beungoh sampoe seupôt kujak adék. Siat jih pun leubeh, meunoe neupoh judôk. Kuyue adoe keuh, kujak u blang, kujak u glé, kujak hakat. Kuyue adoe kawé keunoe, kawé keudéh. Keunong deuek, keunong poh, gara-gara soe? Gara-gara adék. Uroe nyoe adék ka jeuet keu peue lah. Oh, jih ka jaya lah. Tapi leubeh tanoh simeter keu kakak, dimeuabéh adék. Nyang keu nyan ciri-ciri durhaka ngon mak ngon ayah, karena dimeuputôh keuluwarga, seumeuntara mak ngon ayah ka lam kubu, jih mantong dimeupaké gara-gara leubeh. Maka jih leubeh-leubeh keu kakak jok ju keudéh, jasa. "Assalamualaikum, Kak." "Waalaikumsalam." "Nyoe pat breueh, Kak, saboh, Kak." "Alhamdulillah." Teuingat keu lôn, teuingat that, Kak. Teuingat that. Geuceurita lé ureueng nyoe cara dalam lueng. Neucok lôn, nyoe neucok pane lôn ka timu pruet. Ka that, Kak, ka that. Nyoe hana teubandeng, Kak, ampat breueh saboh sa, wah. Nyang pat péng meureutoh, Kak. Alhamdulillah. Keupeue jeuet kah inoe? Keu camat. Keu camat breueh kajok keu lôn. Kajok péng meusijuta keunoe bloe bajèe barô saboh uroe raya. Bèk payah geulakèe meunyoe nyang na-na mudah. Nyang hana mudah tameujeuet-jeuet, bèk paké-paké keuluwarga. La yadkhulul jannah man qati'ur rahim, han tamong syeuruga ureueng putôh keuluwarga. Keujeuet uroe raya kunjông-meungunjông, wali ngon karông sanak saudara. Aneuk miet-aneuk miet ijak bak macik, geubi péng riek khiem bie raya. Nyang keu nyan hikmah uroe raya, beuna takunjông-meungunjông, wali ngon karông sanak saudara, talakèe meu'ah-meu'ah, bèk durhaka mak ngon ayah lam kubu. Nyan cara tobat keu mak keu ayah ka na lé, peurtama doa, keudua seudeukah, keulhèe meugèt-gèt ureueng geukeumah lé mak lé ayah. Nyoe ciri-ciri han teurucap kalimat thayyibah. Peurtama durhaka ibu bapak. Dua, ureueng pajoh hareuem. Nyan ureueng pajoh hareuem han teurucap syahadat, teuh keuneuk maté, ceukang lidah. Geupintat meutubi-tubi geupintat, tapi lidah hai tem. Cara tobat teuteumui gurèe-gurèe tanyong kiban cara tobat pulan. Meu ié mantong tamong lam punyueng jeuet tasuet. Bèk lé, tan manoe-manoe na tamong ié lam punyueng. Na, ngon peue tasuet? Teungoh bèe. Ngon peue? Ngon ié. Nah, man tanyoe ka na péng hareuem sajan, kiban cara tobat? Teumui gurèe-gurèe cit tanyong kiban cara tobat. Cara tobat. Karena teuk pajoh hareuem ceukang lidah. Tiga. Nyoe ureueng ceukang lidah teuh keuneuk maté. Nyang keulhèe peusakét até ureueng gampông. Peusakét até ureueng gampông, baik dengan lisan ataupun dengan perbuatan. Ka jih kun kalbak pisang wala takun kalbak jeulatang. Bèk-bèk na pha nyan. Beujeuet tanyoe lagèe bak pisang, bèk jeuet tanyoe lagèe bak jeulatang. Bak pisang dari ukeue sampoe pucôk manfaat. Bak jeulatang, oh, bibiri aku mong. Udép tanyoe lam gampông beulagèe bak pisang, bèk lagèe bak jeulatang jeuet peunyakét gob. Papa nyang taduek beujeuet keu manfaat gob. Udép tanyoe lagèe udép unoe. Unoe barangkali cabeueng kayèe dang han patah. Pakon? Nyan tabiat unoe gèt that. Bak unoe na limong macam lagak. Peurtama, unoe teuidong bak kayèe han patah. Tanyoe pat nyang taduek hana jeuet peunyakét gob lagèe unoe. Keudua, unoe teuidong mak mot. Peue jeuet mak mot? Nyang meutuka-tuka dong. Nyang dong phôn itrôn u yup, ya yup i wateuh. Nyang gèt that keu peumimpin nyan. Nyang ka lheueh ék treun ék goh, bèk na sabe meuninggai teuk. Ha. Nyang keulhèe unoe, ipajoh ipiléh-piléh saripati bungong, watèe itoh madu. Watèe pajoh ipiléh-piléh, watèe itoh madu. Tanyoe ureueng meuiman, pajoh piléh-piléh nyang haleue, pajoh nyang hareuem keubah, watèe tatoh beumadu, maksud jih tapeugah haba beuseumanis madu. Droeneuh mak ngon lakoe beugöt neupeugah haba. Ngon mak ngon ayah beugöt neupeugah haba, ngon ureueng gampông beusopan. Maka jih bèk teumayang bak gob. Maka jih geubi lafai saleuem keu tanyoe nyak teureunti bahasa laén. Peugah haba beugöt ngon ureueng gampông. Jasa ureueng gampông hék tabalah. Aneuk teukeureuja peumadam keubakaran, nyoe tutong rumoh hana iplueng peumadam, teutangga nyang siram ilèe phon. Sakét teungoh malam, aneuk dokto, spesialis umum. Sakét teungoh malam, teutangga pluek pineung mirah ngon bawang mirah geuboh minyeuk gah geupleue bak rueng jaroe teutangga. Aneuk di Bandung, gohlom iwoe. Aneuk di Medan, gohlom iwoe. Aneuk di Banda, gohlom iwoe. Aneuk di Lhok, gohlom iwoe. Teutangga ka meucunggok keunan bak tanyoe. Jasa ureueng gampông ék tabalah. Takhauri pesta, nyang madang idong likot moh ureueng gampông. Tanyoe ikeue jih, keunong bajèe renda sapa-sapa, fiyoh. Jasa ureueng gampông ék tabalah. Makanya bèk peusakét-peusakét até ureueng gampông, meugöt-göt ngon ureueng gampông. Jasa ureueng gampông ék tabalah. Makanya lam kitab na geutuléh hak. Hak teutangga, hak keuluwarga, hak ureueng gampông. Hak teutangga, hak ureueng gampông, hak teutangga, hak ureueng gampông, hak mukmin. Hak teutangga, hak keuluwarga, hak mukmin, hak ureueng gampông. Ladôm teutangga mantong, kon karabat, kon mukmin. Mungkin Kristen, Yahudi dan Nasrani. Tapi na hak, hak teutangga. Jadi lam kitab na geutuléh hak nyan lhèe macam. Nyang peureulèe peugah bèk peusakét até ureueng gampông, takot watèe mengucap syahadat tergunci lidah. Peugah haba beugöt-göt ngon ureueng gampông. Tutur sapa. Nyang meunan. Nyang keupadum, nyang ceukang lidah tée sakratul maut nyang keupeuet, ureueng peugah haba teungoh azan. Teungoh azan. Allahu akbar, Allahu akbar. Blub, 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 peugah haba. Hayya 'alas shalah. Peugah haba. Nyan ureueng peugah haba teungoh watèe azan, nyan bakalan tergunci lidah watèe sakratul maut. Ka jih teungoh azan, iem ju deh, seuôt azan deh. Iem ju deh, bèk peugah haba. Pakon, takot-takot eunteuk ceukang lidah watèe keuneuk maté. Nyan ciri-ciri mantong le. Ciri-ciri watèe sakratul maut han teuucap kalimah syahadat. Maka jih u buleuen Muharram nyoe perbanyak zikir, karena le nabi-nabi nyang keujadian banyak zikir geubaca. Lagèe contoh Nabi Yunus lam prueng keut zikir. Dua, Nabi Ibrahim watèe itiek lé Namrud lam apui. Watèe keuneuk rhot lam udara, geutawar lé malaikat, "Ya Ibrahim, na peureulèe bantuan kamoe malaikat nyang apui keue nyan, meunyoe rhot tutong." Geuseuôt Nabi Ibrahim lam udara, "Hasbiyallah wa ni'mal wakil, cukup Allah bagiku, cukup Allah bagiku." Plung rhot lam apui. Rupanya Allah awai geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai api, dinginkan dan selamatkan Ibrahim. Hana tutong. Nyang keunan Nabi Ibrahim langsung keu Allah, hana lakèe bak malaikat. Nyoe lakèe bak malaikat, malaikat dan geupeugah bak Allah, keu lôn apui. Langsung. Maka jih buleuen Muharram bak malam Asyura dibaca zikir nyan minimal 70 goe. Dan baca malam Arafah. Hana. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah je cit. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nah, nyan zikir Nabi Ibrahim nyan. Jadi mak-mak baca hasbunallah, ayah-ayah beuseuring. Karena nyan zikir nyan melebihi doa nyan. Melebihi doa nyan. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, nyan melebihi doa. Hasbunallah wa ni'mal wakil melebihi doa. Karena Allah geupeurintah apui, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nyan ayat nyan ayat seuuem. Mak seuuem asoe sinyak neukompreh. Boh ié éh bak ija lingkue, boh bak dhoe sinyak, neubaca, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Nyan ayat seuuem nyan. Watée mak-mak kompreh sinyak kan, dan neuboh ié éh bak dhoe, neubaca ayat nyan. Insya Allah, Allah pinah seuuem. Ilôn Teungku, lakoe goe seuring seuuem. Neubaca teungoh-teungoh, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Lakoe peue nyoe, ureuëng seuuem geuyue baca ayat seuuem. Ayat seuuem nyan. Ya, buleuen Muharram. Alheuh nyan buleuen Muharram bak uroe Asyura geuyue peurbanyak membantu keuluwarga. Peumewah keubutuhan keuluwarga buleuen Muharram, leubeh-leubeh bak uroe Asyura, Allah geumudahkan reuzeuki bak thon nyan. Mak-mak watée uroe Asyura peue nyang mewah tagun. Salok trok raga lé aneuk miet, "Ya Allah, mak, ayam penyet, jus, kok le makanan. Asyura, aneuk Asyura." Iduek sinyak binéh meja, "Ya Allah, neubi beu Asyura tiep uroe, ya Allah." Barokon di salok trok raga, boh trueng mantong teupat trok raga. Uroe nyoe bèk salok trok raga, makanan mangat-mangat. Geuyue peumewah keubutuhan keuluwarga. Ureueng agam, ureueng agam bloe bajèe-bajèe keu ureueng inong, bloe daster saboh. Tapi bèk neutuléh Asyura likot hadiah sôk. Nyoe mak-mak teuh bloe bajèe lakoe sôk, bèk kheun-kheun. Kadang ka habéh idi geuwék, ka habéh peureulak geuwék, nyan bajèe meureumpok. Ka kheun lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyan pat keujutan bajèe. Ci buka. Iteubiet jusum, norak. Teuma sakét. Soe ju? Keu lakoe na lagak. Ku kobra lagak, ku cocok. Lôn si warna nyoe galak lôn. Padahai hana galak, tapi teutu maté. Lôn lagak, dari keudeh. Ha. Nyoe cocok ngon warna galak lôn. Ban tapleu, ubé keulumbu ngon ujong raya. Double XL. Ban, oh ya Allah, ubé keulumbu sinyak. Nyan neutanyong laju, pat neubloe? Di Peureulak, jalan jak keudeh u Lukop. Toko teuh, na toko Pasago, na lé toko, toko Hijrah. Soe meukat, aneuk inong lhèe dua droe. Bah abéh neutanyong. Enteuk hamé ukeue nak pulang laju. Sabab ka umpat. Nyoe kon, tatu'oh tan bloe. Nyoe kon bajèe thôn 2017. Nyoe 2026, nyoe hana muphom bèk bloe. Inong bajèe teungoh model-model, nyoe bajèe jameun. Tatu'oh tan, ngiek-ngiek, ngiek-ngiek lakoe. Icok bajèe lakoe, ipeudeb minyeuk iteuet nyoe. Lé iteuet baroe keuh, nyan keuh iteuet. Ka bi hapui. Ci tutôn hana göt. Pakai haba beugöt ngon lakoe. Meunan. Kadang bajèe ka lheueh neurah, ka lheueh nadè bak taloe. Na jak khauri likot moh. Nyang bajèe ka madè, ka reudôk. Nyang bajèe lam uroe. Wék keunoe, wék keudeh. Nyang meunyoe buleuen neueu beuh. Meunyoe buleuen neueu beuh. Pike lakoe tu, bak bukah aja mo, icok padai, ikoh taloe, mahambu teuleum. Tutô hana göt. Aci beugöt peugah haba, hai ho na dah, kiban? Lôn jak khauri sampai likot moh kan bak miwa. Nyoe keadaan reudôk ija lah, uroe paki dah. Keu lakoe hana peue jak, jak, jak lôn cok, jak. Ha, leupah neujak droeneuh, itoh ujeuen, hai teumé ikot, ikoh taloe blah noe, ikoh taloe blah deh. Taloe-taloe tamong lam rumoh. Ban woe droen ka abéh, rupanya na ija droen di tron ie. Teungku, ya Allah, keupeue neupeusapat kabeh luntur bajée lôn? Ya Allah, neu-eu na kabeh luntur bajée lôn. Keu lakoe sôk ju warna pelangi. Hana payah pet-pet. Peugah haba beuseumanis madu ngon lakoe. Droeneuh mak-mak, meunyoe ngon lakoe teugoe wajéb jak. Wajéb jak. Teungoh neubeuet, nyoe bèk jak. Teungoh neubeuet. Teungoh baca bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Lincah. Poh 10 iwoe lakoe. Dipeudong anda-anda, jak umoe rah muka, jingok. He. Wal Qur'anil Hakim. He. Nyan meunyoe ka hak he, sadaqallahul azim. Entah ka rayeuk lakoe ngon Quran, ka meunan, ka meunan. Khadam lakoe huköm wajéb, baca Quran huköm sunat. Berarti karena ka dobel dua payah jak bak wajéb. Cok Quran tôb, peuduek Quran ateueh teumpat nyang manyang, com Quran peuduek teumpat nyang manyang, dan maupun na bang hak he. Ka cok balsem ka urot dak mangen. Urot. Nah, tapi tanyoe lakoe kalon-kalon ilée. Sabab meunyoe ata hôi hana ijak, desya. Meunyoe teungoh ibeuet bèk neuhôi, meunyoe teungoh ipeubuet bèk neuhôi. Nah, di peurumoh pih watèe jingok lakoe pih teungoh beuet hana ihôi. Nah, nyan peungalaman peurumoh. Asai ka su Honda ka cok Quran. Bak ka su Honda ka cok Quran, bismillahirrahmanirrahim. Ibu dah lakoe duek di samping, beuet ju sampai beungoh. Bèk maka akai that. Ya, mana? Nyang peureulèe peugah, banyak baca zikir. Ahli nyang buleuen Muharram perbanyak doa. Doa. Buleuen doa. Doa Teungku, bahasa Arab afdal, bahasa Aceh boleh juga. Nyang namun, bak buleuen nyoe perbanyak ibadah. Karena buleuen Muharram geupeunan Syahrul Hurum, buleuen mulia. Nyoe keutuyuan tajak beuet nyan tateupeue huköm. Geubri akai nyang meuhai, geuyue pike nyang meuhai. Nyang meuhai, mengenal Allah, nyang meuhai, huköm Allah. Nyan nyang meuhai. Maka jak beuet tiga. Jak beuet tauhid, taturi Allah. Jak beuet fikah, nyan tatu'oh seumayang. Jak beuet tasawuf, mangat jeuet tajaga amalan. Karena atah nyang pajoh amalan, peunyakét tamak, ria, sombong, dengki, takabur, nyan nyang pajoh amalan. Innal ghilla wal hasada ya'kulul hasanat kama ya'kulun narul hatab. Nyan meurunoe ata nyan. Maka teungku-teungku nyang ubit, belajar dengan giat, mak bantu dayah, sayang keu dayah, nyoe dayah ka geupeugöt lé Abi, tinggai jak jok-jok keunoe sagai. Aman. Rumoh sikula ka na ibu guru, bak dayah ka na teungku. Tinggai maneuk-maneuk jok deungon. Aman. Ha, lakèe wang buleuen jok keu teungku. Nyoe wang buleuen sibuleuen 5.000. Mai 5.000 sibuleuen. Nyoe takira siuroe padum kau peubuet 200, 200. Nyoe 200, hansé 200. Ka jeuet neueu aneuk-aneuk, ka jeuet dan imum-imum, mari ka itu'oh mandum. Bantu, bantu dayah. Insya Allah lôn kalon gampông nyoe dermawan-dermawan. Awai lôn jak idéh peudium na, lagèe meu'en moh-moh aja phon. Dayang bak Abi na jak jeh jeuet keu dayah nyoe. Tapi alhamdulillah ngon peujuangan, geusabar-sabar, Abi meudoa-meudoa, rupanya masyarakat nyoe seunang that keu agama, rindu keu agama. Nyang keujeuet lagèe neupeusan lé Abu, kheun Abu almarhum Allahumma lahu Abu Lôn Nibong, ka hanjeuet taseumeubeuet mita péng dan meuturông beuet. Ya, meunan. Hanjeuet taseumeubeuet dan mita péng meuturông beuet, pahala sama cit. Nyan, lagèe droe-droe hanjeuet seumeubeuet mita péng, tamong lé bak Abi pun na peureulèe Abi. Na peureulèe seumén Abi. Ladôm bak tanyoe gok-gok lagèe. Padum boh sapi peureulèe seumén 100 seng. Na 100 ôn laén, beusoe 100 bak. Bak lôn na saboh sa. Na tanyoe bodoh. Nyang peureuseh lagèe undang teungku rumoh. Undang teungku rumoh, yue baca Yasin dua goe trok keu mak tanyoe, yue seumadiah meusigoe trok, watèe geuwoe teungku peugah 40. Nyan ka seudeukah, engkoh baca Yasin. Kiban cit seudeukah, bèk neuyue sapeue. Meureumpok teungku bak jalan, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam." Neudong lé Abi that kiban? Nyang pat Abi, "Alhamdulillah." Ya, waju. Ya, nyang mutlak. Nyoe kon Yasin dua goe trok, seumadiah lhèe droe ureueng. Meukuboh-kuboh babah Abi, teuh awak 50. Jadi kon meuseudeukah jih meunan. Nyoe lôn kalon cit wajah-wajah ureueng dermawan nyoe, lôn jak nyoe ék noe, nyoe jak ukeue keunan ngon peudiong. Soe lôn jak thon nyoe inoe peudiong, lôn jak ukeue ateueh bukét nyan. Tajak ukeue lôn ka blah deh. Lôn kalon hi wajah-wajah cit ureueng dermawan mandum. Man lôn peugah bak Abi tangga bèk kreh-kreh glé nyoe, lagèe na droe ju. Peugöt ju balèe manyang gaki siblah, siblah peuduek nyoe. Nah, meunan. Bèk kreh-kreh glé bah inan keudeh. Pula babak kayèe nyak kong nyoe. Ya, sampai tajak meulaboh na ikheun Gunong Kong ikheun. Ikheun Gunong Kong, kana kong that idup di laôt. Kong ikheun nyan. Man dudoe ureueng ka mangat kheun Gunong Kong. Bèk Gunong Kong nyan. Jadi nyi bèk takreh-kreh. Ya, alhamdulillah nyoe insya Allah enteuk nyang rak nan bloe lom enteuk. Nyoe aneuk miet ramé. Ramé, mandum cék-cék dum na nyang meunyoe rayeuk. Le lom. Nah, pa batak-batak di ban peugah man kai. Iji sikat meunan ji. Meunyoe gok akai mandum hana pahala teungku. Teuda sumbek seungab mandum kan. Nyang piyo tu. Gajah mak-mak ron nak buet, nak buet mak. Nah, nyoe balèe nyoe peunoh halot ureueng rumoh mandum lah. Oh hana. Ya buet. Saban enteuk teulah na. Watèe ka maté enteuk baru lakèe woe lam kubu. Nyoe ureueng lam jrat na lakèe woe hana mandum, na lakèe woe. Lakèe woe lakèe jak beuet, lakèe woe jak istighfar, lakèe woe jak meuratéb, lakèe woe, lakèe woe, hana woe lé. Nyoe geubi woe pih hana jak sambot. Untuk geubi woe, geuwoe geuduek lam salang, lam idong gapeuh, tahu nang sambot. Nyoe lôn sambot, bismillah, wallahu alam, kawan. Bèk keumeunyan lam lasah, peue duek lom. Nah, makanya nyoe tanyoe mantong udép. Jak beuet ma, ayah jak beuet, bèk bosan-bosan. Hana jak adu, hana peuduek aju. Dia geusurah kitab lé Abi meukeunok. Geupiké lé Abi weueh surah. Rupanya dia tapandang ka babah ro. Oke, mata ka teungeut. Jeuet jih, duek aju. Peuet aju inan. Tatek-tek ka saleuweue, salah Allah. Keu mangan katôp nyoe kaya Jawa jeuet. Minimal ka jeuet ureueng deungoe ka jeuet. Nah, daripada neuduek i rumoh inan, ikeue rumoh hana meupeue cok di jilbab pok-pok dan seuuang. Nah, baroekah geupeutreun ju dari glé, leupie mandum. Nah, keujeuet watèe ka geutugur-tugur meunan beusadar. Bala keunong di ateueh kafé azeub, keunong di ateueh mukmin maksiet nyan teguran, keunong di ateueh ulama nyan untuk menambah iman. Meunurot keunong, keunong, keunong mandum. Nyan meunan keujeuet mak jak beuet, ayah jak beuet. Nyoe teungku-teungku nyoe cit jak beuet, teuh hana geubi pré, bèk geupré. Nyan meunan. Keujeuet lôn sering lôn peugah bak ureueng rumoh sikula, kan? Rumoh sikula PR bèk neubi puwoe rumoh lé. Neupasoe ju PR rumoh sikula. Nyoe puwoe rumoh PR, awak nyoe hana jak beuet. Teuh nyang peujah hana beuet PR teungku lôn sikula. Bèk lé PR, peue lé PR nyan. Peue dah? Pekerjaan rumah, pekerjaan rumah peue dah? Teumampoh pulang, rah piring pulang. Ah, makanya sama-sama guru rumoh sikula tujuan juga peurunoe, gurèe di dayah pun tujuan peurunoe. Nyoe geukheun kamoe-kamoe nyoe bekerja sama walaupun tak sama kerja. Maka jih santri-santri, guru sikula tasayang, gurèe beuet pun tasayang. Wallahu a'lam bissawab. Ka jeuet keunoe mantong, mak ayah teungku sekalian, kapan-kapan tasambong lom, insya Allah taala. Dari 9.30 ka poh 12 kureueng bacut, kapan-kapan taulang kembali. Salah silap, teupeh hati perasaan dalam penyampaian, na kadang-kadang penyampaian hukum na nyang keliru, nyoe kon tujuan lôn peusalah, mungkin keterbatasan ileumèe ulôn tuan, neupeurbaiki, mudah-mudahan beugeuridha tanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Sigohlom tameuranjak langkah tajak woe, tabeuet jaroe, tabaca doa. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, ya Allah. Neujadikan kubu keudua ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga. Bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, ya Allah. Neupeuamphon desya bandum guru-guru sikula kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya nyang fitnah kamoe, ya Allah. Nyang upat kamoe, nyang buka aéb kamoe, nyang tudoh kamoe, nyang zalim keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan husnul khatimah. Bék neupeuakhé hayat kamoe dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri taufik dan hidayah keu kamoe, ya Allah, serta inayah Droen, ya Allah. Neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut ileumé Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, kamoe lakée keuridaan Droen, ya Allah. Kamoe lakée syeuruga Droen, ya Allah. Kamoe meulakée bék neuadeueb kamoe dalam neuraka Droen, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue. Bék roh kamoe pajoh hareuta nyang riba. Ya Allah, neupeuistiqamah kamoe dalam meununtut, ya Allah. Neusayang keu kamoe, ya Allah. Neugaséh keu kamoe, ya Allah. Neubri beuna rasa seunang kamoe dalam meununtut ileumé agama Droen, ya Allah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Leubeh kurang droe lakée meu'ah. Kan peumah mandum. Alhamdulillah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.